Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү, үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ! Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар эһиги саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбоннугут. Онтон бүгүн күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ биһиги этиэх тустаахпыт, өттө хас биирдии күн бэлиэ суолталаах түгэннэрдээх буолар. Ол курдук бүгүн аан дойду үрдүнэн бу поэзия күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онон бу киэҥ эйгэлээх тыл искусствотыгар үлэлиир, поэзияны кытта алтыһар уонна үтүө тыллары, олох эриэккэс түгэннэрин таһаарар, суруйар поэттарбытыгар итии-истин төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха Дьөһөгөй оҕото диэн дэлэҕэ эппэттэр. Ол курдук бүгүн биһиги республикабытыгар сылгыһыт күнэ бэлиэтинэр. Ол сиэринэн биһиэхэ ыалдьыт кэлэн бэйэтин сэһэнин эһиэхэ анаан кэпсиэҕэ, көрөөрүҥ, сэргээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онон халандаарар ыйбыппыт бүгүн кулун тутар 21 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чөл күн, бээтинсэ буолар. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бу сарсыарда халлаан туруга хайдаҕый уонна күнүс хайдах буолуоҕай, ол туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 22 кыраадыс тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 10 кыраадыс тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 30, күнүһүн 12, соҕуруу улуустарга 11, 9, Бүлүү сүнньүнэн 18, 11, Өлүөнэ алын тардыытынан 18, 12, арҕаа улуустарга 17, 11, Халыман диир улуустарыгар 38-20, Дьааҥыга эмиэ 38-20, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 27, онтон күнүһүн 16 кыраадыс тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 13 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Республика пилота суох авиационнай тиһик хайысхатын көхтөөхтүк сайыннарар. Ол курдук билигин Саха сирин үрдүнэн пилота суох аппараттары көтүтүүгэ 17 оскуола уонна биир колледж үөрэтэр. Онуоха ойуур баһаардарын кэтииргэ анаан айылҕа министиэристибэтигэр хүбэбиэс дрону биэрдилэр. Маны тэҥэ сааскы халааны маныырга итиэннэ тустаах көтөр аппараттар көмөлөрүнэн таһаҕаһы тиэрдии пилотнай бырайыагын Горнай улууһугар тэрийбиттэрэ. Бу курдук быйылгаттан экономика араас хайысхаларыгар анаан пилота суох көтөр аппараттары оҥорон туһаныахтара диэн республика быралыстатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Анатолий Семенов иһитиннэрдэ. Дьокуускайга хас да сыллаах тохтобул кэннэ табаһыттар оонньуулара ыытыллар. Бөдөҥ тэрээһин 19 улуустан уонна киин куораттан 205 кыттааччыны түмтэ. Табаһыттар оонньууларын арыйыы үөрүүлээх сиригэр-туомугар Ил Дархан Айсен Николаев кытынна, ол курдук тэрээһини хоту улуустар делегаттарын сэлэлээн хаамыылара арыйда. Кыттааччылар улуус былаахтарын күөрэтэн, ыалдьыттарга анаан уочаратынан тахсан дьэрэкээн төрүт таҥастарын уонна табаларын көрдөрдүлэр. Билигин биһиэхэ Ил Дархан улахан былаан туруоран турар именно олохтоох бэйэни оҥорон таһаарыы продукциятын элбэтэргэ дьону хоту олорор оройуоннарбытын нэһилиэнньэбитин бэйэ продукциятын оҥорон таһан аһатарга диэн. Онон биһиэхэ хорудахтар тураллар, онон биһиги итиннэ чуолааммыт табаһаттарбыт төһүбүлээммит именно планнары резолюция съезд диэн ылынныбыт, круглый столга хүбэлэстибит. Онон, в принципе, табаһаттар уже бу мунньах, үбэлэһии мунньахтар түмүктэриттэн уже биллилэр инники хайыскаҕа хайдах биһиги үлэлиэхтээхпитин бу таба халаата хайдарыгар. Маны тэҥэ Сайсары күөлгэ дьон болҕомтотун тардар киэн далааһыннаах сырҕалаах таба сүрдүүтэ ыытылынна. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан таба иитэр аҕа уустар 13 хамаанда, олор ортолоругар 70 эр киһи уонна дьахтар 5 километр уһуннаах дистанцияҕа кытынна. Ол курдук тустаах көрүҥҥэ кыайыылаах аатын эр дьоҥҥо Эбээн Бытантай, онтон дьахталларга Томпо улуустарын делегаттара кыайдылар. Сантар буоллахха, маннык бөдөҥ тэрээһин бүтэһигин 2017 сыллаахха ыытыллыбыта. Биһиги улуус табаларбыт былыр-былыргаттан аакка киирбит табалар, ол курдук биһи эбээн Бытантай улууһа хас да төгүллээх республика, аан дойду, Европа кыайыылаахтара буолабыт, мира буолабыт. Онон оттон быйылгы даҕаны бу тэрээһиҥҥэ этэҥҥэ кыттарбыт ханнык диэммит баҕаналаах. Биһиги улууспутуттан самолетунан уопсайа 14 таба кэлбитэ кытта. Уус Алдан улууһун олохтоохторо олоҥхону үөрэтиигэ интэриэстээхтэрэ институт үлэһиттэрин үөртэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет олоҥхону чинчийэр институт көһө сылдьар Олоҥхо оскуолата диэн бырайыагын Уус Алдантан саҕалаата. Манна институт үлэһиттэрэ икки күн устата араас хабааннаах лиэксийэлэри ыыттылар, ол курдук бастакы күн сүүһүнэн киһи мустан кытынна. Ону кэккэ Ил Дархан өйөбүлүнэн тахсыахтаах Олоҥхо энциклопедиятын ситэрэр инниттэн улуус олоҥхоһуттарын сыдьааннарын кытта үлэлэстилэр. Ол курдук онтон бэҕэһээ биһи коллегабыт Марьяна Тимофеевна сатанар Олонхо уонна саха мифологията диэн лекциятыгар дьон-сэргэ үчүгдүк көхтөөхтүк истибит этэ. Оннуттан бу биһиги коллегаларбыт олоҥхо уонна материальная культура, сылгы өҥүн дьүһүннээһинин уратытын туһунан уонна олоҥхо ырыаларын, тойуктарын, матыыптарын уратын туһунан. Онон бүгүн биһиги олоҥхо туһунан сүрүн билиилэри уонна бу ыһыах канал ыһыахха ыытыллар алгыс сиэрин-туомун уратытын туһунан кэпсиэхпит. Улуу Кыайыы 80 сылыгар ыам ыйын тохсус күнүгэр Дьокуускайга бырааһынньыктааҕы салюту ытыахтара. Ол курдук киин куоракка бөдөҥ программа бэлэмнэнэр, ол иитинэн байыаннай-патриотическай аахсыйалар, кэнсиэрдэр итиэннэ анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан аан бастакытын улахан салют ытыахтара. Бэлэмнэнии үлэтин ыам ыйын бэһис күнүгэр диэри түмүктүүр сорук турар. Улуу Кыайыы үбүлүөйүн сүрүн бырааһынньыктара куорат хас да сиринэн ахсыс-тохсус чыһылаҕа тэрийиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бу курдук биһиги сахалыы сайаҕас сан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын иһиттибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр ханатабыт биһиги быһа эпиргэ үлэлиибит. Аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын. Онтон биһиги саха дьоно былыр-былыргаттан, өбүгэ саҕаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Сахабыт сиригэр сандал саас кэлэн турар, онуоха дьэ бу кэлээри турар өрөбүллэргэ, кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буолуоҕай? Биһиги дьолбутугар Тарас Лукич Тарасов тускул сүбэтэ тахсар, үгэс быһыытынан ону көрүөххэйиҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран ийиэхсит ийэ хотун сылынан уонна күн дьөһөгөй айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутары 21 күнүгэр күн сааскы тэҥнэһиитэ буолла. Күн түүнү кытта тэҥнэстэ. Ол аата күн уһуна 12 чаас, түүн уһуна 12 чаас буолар. Туллук кэлэр, кукааку уйаланар. Тэҥкэ ойуурга суор уйатын оҥостор, бастакы сымыытын түһэрэр. Бу күнү саха төрөөбүт күнэ дииллэр эбит. Сырдыкка тахсар туом толоруллар. Иһиккэ уот иитэн баран, уоту аһатан, алгыс анаан туран, күнү батыһа эргийэн кэлэллэр. Уокка дьиэ оҕор үс үрүҥ кылы алҕаан баран биэрэллэр. Кулун тутар ый 22 күнэ саас саҕаламмыт күнүнэн ааҕыллар. Быйылгы 2025 сыллаахха ый уонна үргэл тыһылара олох оруобуна күннэригэр сөп түбэстилэр. Ол курдук тохсунньу ый тоҕус күнүгэр, олунньу ый сэттэ күнүгэр уонна кулун тутар ый түөрт күннэригэр алтыстылар. Манна кэтээн көрдөххө, ый үргэли ортотунан сабан ааста. Үс алтыһыы кэмигэр аастылар. Биһиги өбүгэлэрбит этэллэринэн маннык алтыһыы үчүгэй өҥ дьыл кэлэрин туоһулуур диэн этэллэр. Кулун тутары сүүрбэ күнүттэн 27 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ өттү 26 25 кыраас тымныы буолар, күнүһү 7-6 кыраас тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 24 сүүрбэ, күнүһүн 7-10 кыраадыс тымныы буолар. Уонна сэрэдэ күн хаардаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 19.23, күнүһүн 7-8 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 22-21, күнүһүн 8-10 градус тымныы буолуо. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга. Түүҥҥү өттүгэр субуота өрөбүлгэ 15-14 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19-20, күнүһүн 11-12 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Соҕуруулар хаалустарга, соҕуруулар хаалустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 15-11, күнүһүн 6-4 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 18-16, күнүһүн 6-10 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу соҕуруулар хаалуустарга хаар боҕута түһэр, өрөбүл күнү быһа түһэр, ону таһынан бэнньиэнньик, оптуорньук уонна сэрэдэ күннэргэ кыраһалыыр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуотаралга түүҥҥэ 38-34, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Онтон кэлэн сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-27, күнүһүн 12-11 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуотар өлгөтүүҥҥэ 33 градус буолар, күнүһүн 16-18 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 33-34, күнүһүн 18-15 градус тымныы буолар. Эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны Халыман Нигир улуустарыгар. Халыман Нигир улуустарыгар манна ыйда күнүскү өттүгэр салыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ 31, күнүһүн 15-17, Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 35-33, күнүһүн 14-13 градус тымныы буолар. Эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны Арктика улуустарга. Арктика улуустара субуота өрөбүлгэ түүҥҥү 23-21, күнүһүн 18-19 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 22-27, күнүһүн 20-19 градус тымныы буолар. Эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны күҥҥэ куһаҕан күннэр. Кулун тутар ый 22 күнтэн 27 күннэригэр дылы билигин бу субуота, баскыһыанньа уонна понедельник күн манна икки бааллаах улахан охсуута суох. Онон барарга, кэлэргэ, сылдьарга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Онтон дьэ вторник, среда, чэппиэр манна улахан охсуулаах күннэр буолаллар. Манна 4 баал уонна 5 баал буолар. Средаҕа, чэппиэргэ биэстии бааллаах Буйдаах ийэ охсуулаах күннэр буолан, онон чугас эмкитин тута сылдьын уонна ыраатыман бу кэмнэргэ ордук транспорда дьонно сэрэнин суолга араас быһылаанна тахсыахтарын сөп. Сайдам саналаах сахам дьоно, саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, дэлэй ыһыаҕа тэрийээччи, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, түөрэм туйахтаах, Сиэр дьүһүннээх Күн Дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн бичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн өссө төгүл көннү көрөөччүлэрбитигэр итии эҕэрдэ эһиги саҥа күн биэрии быһа эпиирин көрө олороҕут. Бүгүн кулун тутар 21 күнүгэр аан дойду үрдүнэн поэзия күнэ бэлиэтэнэр. Биһиги биир идэлээхпит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара ыыппыт хомоҕой хоһоон хонуутун тэрээһинигэр ыалдьыттаата сиһилии кэлэр материалга көрөбүт. Истиҥ иэйиилээх хоһооннору киһи умсугуйан ааҕар. Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлинэй университет уйаҕас дууһалаахтары, поэзияны таптааччылары биир муннукка сомоҕолоон бэрт сэргэх, үрдүк таһымнаах поэзия чааһын ыытта. Филология бакылтыатын устудьуоннара бэйэлэрин таптыыр хоһооннорун олус истиҥник толордулар. Билигин эдэр ыччат чуолаан устудьуоннар хоһоон ааҕалларын, истэллэрин олус сөбүлүүллэр диэн филология маҕыстыраана үллэһиннэ. Студеннары поэзияҕа чугаһатаарыбыт, кинилэргэ хаҥа ааттары, хаҥа хоһооннору билсиһиннэрэ ин диэн сыаллаах-соруктаах маннык мероприятиелары ыытабыт. Биһи студеннарга бэйэҕит хаамый таптыыр, хаамый ис хоһоонун сөбүлүүр хоһооҥҥутун талын диэбиппит. А так бүгүн көрдөххө бары хүбэҕэ сүөтээҕи хоһооннору талбыттар уонна биир студент 19 сүөтээҕи Пушкин хоһоонун аахта. Бу тэрээһин оҥоробут диэн объявление ыыппыппытыгар хастааҕынан элбэх студент заявка бырахпыта. Онон көрдөххө элбэх студент интэриэһиргиир эбит санаабыппыт. Элбэх студент. Поэзияҕа чугас. Хоһоон хомоҕой хонуутугар Афанасий Фет, Анна Ахматова, Федор Тютчев, Александр Пушкин курдук нуучча литэрэтиирэтин улуу бэйиэттэрин хоһоонноро дьиэрэйдэ. Устудьуоннар иилээх ааҕыылара киһини долгутта да, уйадытан да ылла. Мин аахпыт хоһоонум «Люди, Родина моя» Евгений Евтушенко суруйбут хоһооно. Мин бэйэм кыра эрдэхпинэ эрэ суруйааччыкпын, нуучча тылын литературатыгар. Оттон билигин пока суруйбаппын. Антон бэйэҕэр хайдах хоһооннор чугастарый? Миэхэ Ахматова хоһооно чугас ыйым буолуо. Бу Серебряный век эбэтэр Лермонтов хоһоонноро чугастар. Литэрэтиирэ норуоттары сомоҕолуур диэн мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаахтар. Көрөөччүлэри үһүс курус устудьуона Кытайтан сылдьар Цао Манзинь Федор Тютчев хоһоонун ааҕан сөхтөрдө. Утро на голах, лазури небесная смеется. Ночной, омытая грозой, и между гор лосиста вьется. Онон поэзия дьоро киэһэтигэр айар куттаахтар мустан хотоҕостуу субуллар хоһооннору аахтылар, ырыа-тойук да дьиэрэйдэ. Сайдам иэйии саҕаланна, сыккыс санаа тыргылынна. Айина Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, сандал сааһы кытта оҕолор сааскы сынньалаҥнара эмиэ тиийэн кэллэ. Ол курдук оттон билигин оҕолор бары бириэмэлэммиччэ таһырдьа күүлэйдииллэрэ, хаамаллара уонна салгын сииллэрэ элбээтэ. Онуоха айыы оҕолорун сыдьаайа кэрчиккэ бүгүн суол быраабылатын тутуһуу туһунан айыы кыһатын үөрэнээччилэрэ Саха Республикатын суолга-иискэ судаарыстыбаннай автоинспекциятын үлэһитин кытта кэпсэттилэр уонна олус туһалаах интервью ыллылар. Аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэр. Айыы оҕолору сыдьаайы кэрдииһи бүгүн биһиги Марьяна Унаевсаны ыытыахпыт. Сааскы сынньалаҥ чугаһаата оҕолор дьаарбайар күлэйдиир кэмнэрэ элбиир. Онуоха сэрэхтээхтик сылдьарбытыгар суол быраабылатын төһө билэбитий? Ол туһунан биһиги кэпсэтээрибит суол-иис салалтатын инспекторын Валерий Валерьевич Иванов ыҥырдыбыт. Валерий Валерьевич үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Оҕолор суолга сэрэхтээхтик сылдьалларыгар сүрүннээн тугу билиэхтээхтэрий? Оҕолор буоллаҕына сүрүннээн бастатан туран суолу сөптөөхтүк туруохтаахтар, светофорунан күөх уокка көҥүлэнэр күөх уокка туруохтаахтар, кыһыл уокка туорууллара көҥүлэммэт. Онно наушникка наушниктаах сылдьан телефонунан кэпсэтэ сылдьан көҥүлэммэт. Онно буоллаҕына суолга арааһынай буолар, уҥа-хаҥас үчүгдүк көрүөхтээх, внимательно көҥүллэнэр уокка туоруур туоруур да түгэннэригэр массыына иһэрин суоҕун кинилэр көрүөхтээхтэр оҕолор. Үксүгэр оҕолор туох быраабылары тутуспаттарый? Оҕолор үксүгэр буоллаҕына кыһыл уоту туорууллар, көҥүлэммэт суолунан туорууллар. Онно буоллаҕына автобустан таххалларыгар сүүрэн таххаллар, ыксыы ити барыта киһи ыксыырыттан таххар. Оҕолор буоллаҕына ити холобур үөрэххэ хойутаан иһэн автобустарыгын куоттараннар ити светофору туоруу охсубут киһи диэн суолу көҥүлэммэт суолунан туоруохтарына уонна уонна буоллаҕына телефоннарыгар аралдьыйыыларыттан хоппардар буоллаҕына онно успейдаан тохтумуохтарын сөп. Ону холобур оҕо сүүрэн иһэн массыына онно сатаан тохтуон тохтумуон эмиэ сөп түбэлтэрэ буолаллар. Оһоллор онтон тахаллар. Суоппардарга сол быраабылатын кэстэхтэринэ ыстырааптар бааллар. Онтон сатыы сылдьар дьоҥҥо ыстырааптар бааллар дуо? Сатыы сылдьар дьоҥҥо миэрэ тардыллаллар. Холобур буоллаҕына, эппитим курдук, суолу көҥүлэммэт сиринэн туораатахтарына, ол эбэтэр кыһыл уоту туораатахтарына, дьоннору миэрэҕэ тардыллаллар. Ону суол, суол инспектордара буоллаҕына, ону көрөннөр ол суолу көҥүлэммэт сиринэн туораабыт дьоннору миэрэҕэ ылаллар, штрафтыахтарын сөп, либо суругунан хэрийии уһуллаллар. Көҥүлэммэт сиринэн туораатахтарына, инникке уже полиция органнара, ПДНнар дьоннорун миэрэҕэ тардаллар. Сатыы сылдьар киһи хайдах өҥнөөх таҥастары кэтиэхтээҕий? Оҕолорго туох ирдэнэр? Светоотражающие элементы, брелки, холобур, уонна атах таҥастарыгар маннык арааһынай шнуроктары иилиэхтэрин сөп. Ону киһи ону Уот уот кэрчиктэрин киһи суоппар көрүөн эп ону. Оҕолор ону болҕомтоҕо ылыахтарын наада. Биһиги куораппытыгар ордук сэрэхтээх миэстэлэр ханныктарый? Любой сиргэ куттал үөскүөн эп. Холобур, массыына кэннилээн иһэн алҕас оҕо сүүрэн астаҕына эмиэ көрүмүөн эп. Опсайынан сэрэхтээх эр диэн элбэх массыына баар эрэ, элбэх дьон хаамар мустар сиригэр онно куттал үөскэнэр. Оҕолору кытта эчийиилээх түбэлтэ олус куоракка үрдүү турар диэххэ сөп. Холобур, сыл ахсын профилактическай беседалары биһиги ыытабыт күн ахсын. Онно пропаганда үлэлиир. Онно буоллаҕына оҕолор оҕолор ити суолу быраабылатын билбэттэриттэн, дьонноро көрбөттөрүттэн, внимание уурбаттарыттан ити барыта суол таххар. Ордук хас саастаах оҕолор түбэһэллэрий? Ордук буоллаҕына, холобур, оскуола оҕото уже велосипеди, самокаты хатаан ыытар буолла даҕаны, любой оҕо самокаты биэлиги тэбэр буолла даҕаны, уже кини босхо барар. Ол буоллаҕына уже кини уже эппиэтинэстээх буолар суолга. Валерий Валерьевич, оҕолорго туох баҕа санаалааххыный? Оҕолор суолу туоруургутугар болҕомтолоох буолун, иннигитин-кэннигитин көрөн туоруур буолун, ыксааман ханна даҕаны төһө да буоллар күөх от бүтэн эрэр буоллаҕына сүүрбэт буолун, саас буолан халтараан таҕыста, атахха таҥан көрүнэн таҥнын уонна ол суолга олус болҕомтолоох буоларгытыгар көрдөһөбүт. Валерий Валерьевич сиһилии кэпсээнин иһин махтанабыт. Суолга сэрэхтээх буолун. Көрсүөххэ диэри! Бүгүн Сахабыт сиригэр сылгыһыт күнэ бэлиэтинэр. Ол сиэринэн биһиги устуудьуйабытыгар бүгүн ыалдьыты ыҥыраммыт, кэпсэтиини төрүттүүбүт. Ол курдук, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сүөһү иитиитин племенной үлэни кэпэрээссийэни сайыннарар департамент салайааччытын солбуйааччы Василий Бессонов ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сырдына. Үтүө сырдын Василий Петрович. Онтон дьэ быйыл сылгы кыстыга хайдах баран иһэр от-мас тиийэр да уонна уопсайынан бу Сахабыт Республикатыгар билиҥҥи туругунан төһө сылгылаахпытый? Үһүбэ иккитинчи үһүрбүтүт сыл түмүгүнэн уопсайа биһиэхэ 172 тыһыынчаттан тахха сыспай сиэллээх ааҕыллан турар. Ол иһигэр биэ ахсаана 72 тыһыынча курдук. Биэ төрүөҕэ биэһин үс бырыһыҥҥа тэҥнэһэр. Ол эбэтэр 70 тыһыынчаттан 70 бырыһына биэһин үс бырыһына төрөөн турар. Күн бүгүн кыстыкпыт этэҥҥэ түмүктэнэн күөххэ уктуйанарбыт аҕыйах күн хаалла. Күн бүгүн эбии аһылыкка 103 тыһыынча сыспай сиэллээх турар. Ол эбэтэр былырыыҥҥы холоотоххо 100 тыһыынчанан кыра төбөнү эбии аһылыкка киллэрэн тураллар. Күн бүгүн тэрээһин түмүгэ оннук ааҕыллан турар. Республика салалтатын да өттүттэн, бу олохтоох нэһилиэнньэ да өттүттэн бу сылгыны дэлэтэргэ, сылгыһыт статуһун үрдэтэргэ элбэх үлэ барда. Бу сыллар тухары уонна ордук туохха тохтуоҥ тугу бэлиэтиэҥ этэй? Иккитинчи уон алта сыллаахха республика президенинэн ураах таххыбыта сылгыһыт күнүн бэлиэтииргэ диэн. Тоҕо этэргин биһиэхэ бастакы социалистическай үлэ геройдара именно сылгыһыттар этэ. Иккитинчи уон сэттэ сыллаахтан тохтоло суох сылгыһыт күрэҕин республика таһымыгар тэрийдибит. Ол курдук бастакы күрэхтэһии куоракка буолбута, онтон улуустарынан бэриллэн сыл ахсын тэриллэр. Ону таһынан улуустарбыт бэйэлэрин истэригэр эмиэ отборочный курдук күрэхтэһии тэрийэннэр, хамаанда туруораннар бу республика таһымыгар күрэхтэһэ кэлэллэр. Ону таһынан оттон сылгыһыттарбытыгар биһиги күүс-көмө буоларбыт диэн биһи субсидиянан ороскуоттарын хабан биэрэбит. Ол курдук тэриллиилээх хаһаайыстыбаҕа биир биэҕэ, ол эбэтэр биһи нууччалыы товарнай поголовьеҕа диэн 200 тыһыынча биэрэбит. Ону таһынан бу племенной хаһаайыстыбалардаахпыт республика үрдүнэн уопсайа сүүрбэ үс тыһыынча сүүрбэ үс сүүрбэ биэс племенной хаһаайыстыба бар. Кинилэр буллаҕына племенной биэҕэ сэттэ тыһыынчаттан таххана эмиэ биир төбөтүгэр ылаллар. Ону таһынан арааһынай көмө субсидиялар бааллар. Урукку сылларга икки уон сэттэттэн уон тоҕуска дылы биирдии миллион канибаза тутууга биэрбиппит. Уопсайа 205 канибазаҕа көмө көрүллүбүтэ. Сүүрбэ биир сылтан үс миллиоҥҥа тиийэ улааппыта дии субсидия. Уопсайа чуордан алта канибаза тутуллубута. Бу үбү тылтан оттуулларыгар, мастыылларыгар диэн техникаларыгар көмө көрүллүбүтэ. Ити канибазабыт субсидията техникаҕа кубулуйан 60 бырыһыан курдук субсидия биэрэбит. Бу киһи техникалар буоллаҕына. Ону таһынан убаһаны ыччаты ылар буоллаҕына эмиэ 60 бырыһыаҥҥа дылы, ол эрэн миллион сэттэ сүүстэн улахана суох буолуохтаах диэн бэриллэр. Онутон дьэ бүгүн сылгыһыт күнүн көрсө бу республикабыт араас муннугар тэрээһиннэр уонна бырааһынньыктар ыытыллары турар буолуохтаахтар ол туһунан сырдатар. Быйыл быйыл арый уларытыы киллэрэммит сылгыһыттар декадалара диэн тэрийдибит. Ол эбэтэр бу кулун тутар уон дьыһылартан сүүрбэтигэр дылы арааһынай хабааннаах мунньахтары уонна улууска баар канибазалары тахан көрдүбүт. 21 сылаҕа бүгүн киэһэ 5 чааска Майа сэлиэнньэтигэр Мэҥэ Хаҥаласка түмүктүүр мунньахпытын тэрийэбит. Сылгыһыттар үлэ кыстык түмүгүнэн көрдөрүүлээх сылгыһыттарбытын чиэстээммит, наҕараадалааммыт сүбэ мунньах оҥоруохтаахпыт. Маннык боппуруостар киирдилэр бу кэккэ мунньахтар түгэннэригэр. Онон сылгыбыт сайдарын туһугар маннык былааннары соруктар ылынабыт диэн бигэргэтэн үлэлэһиэхтээхпит. Василий Петрович, махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар уонна түгэнинэн туһанан биир-икки тылынан дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлээрэ. Бу кулун тутар хүбэ биир чыһылата биһиэхэ уопсайынан түүн уонна күнүс тэҥнэһэр кэмэ. Ону барыгытын тэн эҕэрдэлиибин. Чуолаан сылгыһыттарбын тустаах бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин. Махтал буолуохтун. Уонна биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна саха сылгыта дэлэйдин, саха сылгыта өрүү тэнийэ турдун. Үтүө сарсыарданнан республика сонуннарын көрөҕүт. Дойду бырабыылыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Татьяна Голикова регионнар былаастарыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээннэригэр диспансеризацияны тэрийии туһунан суруйда. Бу туһунан вице-премьер анал мунньах ыытта. Онно сэрии кыттыылаахтарын социальнай-экономическай балаһыанньаларын тупсарыыга үлэ түмүгүн итиэннэ өйөбүл миэрэлэрин туһунан анал байыаннай дьайыы байыастарыгар иһитиннэрэр боппуруоһу ырытыстылар. Бырабыылыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы турар соруктартан биир бастакыннан медицинскэй көмөнү хааччыйыыны оҥорорго ыйда. Республикатааҕы инновация менеджменин үрдүкү оскуолатын уонна Горнай улууһун дьаһалтатын сөбүлэҥин чэрчитинэн Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх оскуолатыгар Горнай оройуонун сайдыытын стратегическай хайысхалара диэн бырайыак сессията ыытыллар. Тэрээһин сыала республика Ил Дарханын ыйаахтарыгар уонна оройуон социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятыгар муниципальнай бырайыактар портфеллэрин уонна көрдөрүүлэрин оҥоруу буолар. Сессия балаһааккатыгар кыттааччылар аҕыс хайысханнан бырайыак идеяларын оҥоруохтара, Олор ортолоругар ураты суолталаахтар бааллар. Холобур, общество доруобуйатын бөҕөргөтүү, доруобуйа харыстабылын сайыннарыы, дьадайыыны утары охсуһуу, олохтоох оҥорон таһаарыыны уонна туризмы сайыннарыы итиэннэ креативнай экономика хайысхалара киирэллэр. Ити буолла биһи опциянан тоҕус стратегический указ бар глава гена. Онно биһи манна аҕыска үлэлиибит, потому что Арктика иһиэхэ кыттыспат диэн буолар. Иһи бу проектный офистааххыт манна райоҥҥутугар. Ол проектный офистары был разделение наммыт, каждый указка отдельно олордубут. Онно бу бу кикин үөрэххэ буллаана кинилэргэ цели и задачи беребит. Иһи поэтапны барта. Бастаан маныҥ ынаҕыт, бастаан маныҥ ынаҕыт диэн онно бартын контроллаан бэрбиэккэлээн үөрэтэбит дьоннору. По исходу, по итогам обучения дьоннор была уже почти готовы проектахта буоллахтар, которые можно будет уже манна Горный райоҥҥа реализовать. Муус устар ыччат бэстибээлин чэрчитинэн үлэ кварталыгар Мин улууһум туристическай кода диэн күрэх бастыыр иһин түһүмэҕэ ыытыллар. Ол курдук финалга Саха сирин улуустарын туристическай кыаҕын көрдөрөр бастыҥ видео-проектар кытталлар. Санатахха, бүтэһик түһүмэххэ 30 кыттааччыттан уона киирбитэ, олор ортолоругар Өлүөхүмэ, Ньурба уонна Сунтаар улуустара бастыҥы баһарсаллар. Түмүккэ дьүүллүүр сүбэ үс бириистээх миэстэни быһаарыаҕа, кыайыылаахтар харчыннан наҕараадаланыахтара. Үөрэн бу, аны үчүгэй олох биле баргунтаада демитен ыктыктоннубут уонна кыйдыбыт. То Сунтаарга ынырык элбэх бу интириэһинэй. Бастакы алмаас булааһына, туустаах хайа, туус Сунтаарга например бар Сунтаартан Кэмпэндээйиттэн. Уонна биһиэхэ маннык хынньана сирдэр элбэхтэр. Тёшин язык, бөрө үүтээнэ диэбит курдук хынньана сирдэр элбэхтэр. Уонна хаамайыттан улахан ыһыахпытынан биллэбит. Быйыл юбилейный ыһыах. Дьокуускайга сааһы көрсөр куорат бырааһынньыга муус устар бэһис күнүгэр культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар ыытыллыаҕа. Кыһыны атаарыы бырааһынньыктааҕы бырагырааматыгар кэнсиэр, норуот оонньуулара, күрэхтэһиилэр киирдилэр. Итиэннэ оҕо оонньуур балаһаакката, аттракционнар үлэлиэхтэрэ. Билигин пааркаҕа дьон хаамар сирин ыраастааһын, хаары таһаарыы курдук сааскы сезоҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ барар. Петь, плясать народ! Физкультура уруогар туттуллар аҕыһуонтан тахса инвентары Семен Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолатын учуутала Владислав Кривошапкин бэйэтэ айан-тутан оҥорбут. Төрдөнтөн тахса сыл устата оҕону эт-хаан өттүнэн эрчийиигэ үлэлээн мунньуммут баай уопутун тарҕатар, ааптарскай инвентардарын биир идэлээхтэригэр көрдөрөр сыаллаах республикатааҕы семинар-практикуму тэрийдэ. Манна Дьокуускайтан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта улуустарыттан физическэй культура учууталлара, оҕолоро, спорт сайдыытыгар интэриэстээх дьон кытыннылар. Маннык снарядтары уруокка туттуу оҕо интэриэһин тардарга, дьоҕурун табан сайыннарарга ордук тоҕоостоох. Хобби курдук оҥоробун. Үлэлээбэт кэммэр уонна сайын игин бэйэм көрөн айан, дьонтон көрөн баран, ону түгүннэрэн баран, оттон тупсаран ииннээн оҥоробун. Оҕолор биллэн турар үрдээн интэриэһиргииллэр, таах мээлэ туох курдук буотах буолла. Туора интэриэстээх буолар атын. Бу импэнтээзик саамай үчүгэй диэн олох атын хаачыстыбалар таххаллар. Хаачыстыбалаах олох кыайыахтарын сөп. Олох суон оҕо иҥин диэн арахсар буоллахтарына кинилэргэ холобура ити сүүрэн илиинэн эрийэн кыайар буоллахтарына оҕолорго ол ити стимул буолар. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн Саха сирэ хаһыат бу нэдиэлэҕэ тугу суруйда? Хаһыат бүгүҥҥү нүөмэрин билиһиннэрэбин. Уус Алдан эдэр ыаллара Семеновтар дьылабыай бэлэх мастарскай үллэппиттэрэ хаһыс да сылгар барда. Ол курдук геральдическай стелалары, сахалыы киэргэллэри уонна даатын сувенирдары, бэлэхтэри сакааска оҥороллор. Бүгүн Сатабыл балаһаҕа ыалдьыттыыр, бэйэ дьарыктаах буолуутун хантараагынан ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар эдэр ийэ, Уус Алдан Хомустааҕын олохтооҕо Анастасия Семенова. Саха сиригэр бастакыннан өйдөөх дьиэлэр 2011 сыллаахха Жатай бөһүөлэгэр тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Аныгы үйэ киһитэ өйдөөх дьиэ көмөтүнэн видеонан кэтээн көрүүнү, сырдатыыны, салгын температуратын уонна олох-дьаһах прибордарын холбуур, араарар. Өйдөөх дьиэ тиһигэ саҥа тутууларга эрэ буолбакка, иккис ырыынакка эмиэ туһаныллар дуо? Бу туһунан суруналыыс Василий Прокопьев суруйуутун ааҕыҥ. Кэлин киһи барыта уйулҕаһыт, коуч, бизнес-тренер аатыран эрэр дии санаабаккыт дуо? Психологическай ис хоһоонноох көмөнү оҥороллорун, трениннэри, семинардары ыыталларын туһунан биллэрии куйаар ситимин ылан кэбистэ. Кимиэхэ итэҕэйэбит? Киһи барыта уйулҕаһыт диэн суруналыыс Людмила Попова суруйуута үгүс киһини сэҥээрдэ дии саныыбын. Ат сүүрдүүтүттэн олох ыраах дьон Шаддат, Спидстар, Данкшот, Кейн Шугар, Топ Леди диэн сүүрүк аттар тустарынан истэн эрэ билэбит. Кулун тутар 27 күнүттэн Speed Star диэн саҥа киинэ улахан экраҥҥа тахсаары турар. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта бу киинэҕэ главнай оруолу толорбут Павел Чинянов. Бу уонна даатын суруйуулары Саха сирэ хаһыакка ааҕыҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө хастардынан уонна бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Ол курдук оттон биһиги төрөппүттэрбит, эбээлэрбит, эһээлэрбит этэллэринэн урукку сылларга дьон-сэргэ өйгө тутар кыаҕа быдан күүстээх этэ дииллэр. Онтон бу билиҥҥи кэмҥэ араас бу техника, гаджет, компьютер элбээбит, дэлэйбит буолан, ол онтон сылтаан биһиги бу мэйиибит кыаҕын ситэ туһаммат буолуохпутун сөп. Ордук ити бу дьаҥ ковид ыарыытын кэнниттэн оннук буолла диэн этэллэр. Онно хомойуох иһин күнтэн күн аайы бу аҕам хаастаах дьон умнуган буолбуппун, болҕомтом мөлтөөбүт диэн кэлэллэрэ, үлэһиттэргэ кэлэллэрэ элбээбит эбит. Бүгүн биһиги сана бу өй-санаа ыһыллыытын, мөлтөөһүнүн туһунан кэпсэтиэхпит уонна эһиэхэ анаан тустаах анал үөрэхтээх үлэһиттэр сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Ол курдук биһиэхэ студиябытыгар бүгүн үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы клиническай балыыһа невролог бырааһа Виктория Местникова ыалдьыттыыр. Итиэннэ бу балыыһа клиническай балыыһа психолога Наталья Иванова. Үтүө хассардынан. Үтүө хассардынан күндү ыалдьыттар. Дьэ, мэйии үлэтин мөлтөөһүнэ өйгө кыайан туппат буолуу сүрүн төрүөтэ туохха сытарый? Сүрүн төрүөтүнэн бу араһынай ыарыылар көстүүлэрэ буолуохтарын сөп. Бу ыарыылар буллаҕына научнайдык нейродегенеративнай ыарыылар диэн ааттыыллар. Бу бүтэһик сылларга ковид даҕаны элбэҕи дьайда. Аха. Уонна буллаҕына дьон аҕам саастаах дьон сир үрдүгэр олоҕо уһаабытын кытта тэҥнээн бу ыарыылар элбэхтэ көстөр буолбуттар. Особенно аҕам саастаах дьоннорго. Эдэрдэргэ даҕаны дэлэйди. Эдэрдэргэ да билигин көстөр. Онто ти этэллэринэн мэйии Эмиэ бу биһиги былчыҥ курдук хас күн аайы биһиги кинини эмиэ эрчийиэхтээхпит, онон дьарыктыахтаахпыт диэн этэбит дии. Итиннэ тугу этиэ этигитий? Холобура, хайдах киһи дьарыктаан бу мэйиибит үлэтин күүһүрдүөн уонна итиннэ үлэлэһиэн сөбүй? Мин итиннэ этиэм дии, бу кабинеппит иһинэн биһиэхэ школа когнитивного развития диэн баар сөп, ясный ум, сахалыыта дьэҥкэ өй диэн. Ол оскуолабытыгар биһиги аҕам саастаах дьону мунньаммыт эрчийэбит. Тоҕо диэтэр оттон кыдьык бile үлэлээн бүттэххэ, пенсияҕа таҕыстаххына, киһи олорон хаалара диэн эмиэ баар буоллаҕа дии. Уонна олохпут бile сайдан истэҕинэ, тупсан истэҕинэ эмиэ чэпчээн иһэр ба. Два гис бар, карточка бар, наличка аахпаппыт дии. Билигин телефоҥҥа барыта номердарбыт сылдьаллар дии. Холобур, оҕоҥ номердарын өйдүүгүн да дьиэтэх өйдөөбөттөр ээ, телефоҥҥа баар тоҕо өйдүөхпүнүй диэбит курдук. Ээ, ол иһин били естественнэй туохпут аҕыйаан иһэр. Ээ, ол иһин киһи уже били бэйэтэ искусственно диэбит курдук дьарыктаныахтаах буоллаҕа дии. Ол курдук оскуолабыт иһинэн маннык дьоннору саастарынан көрөн уонна били кыахтарынан мунньаммыт кыра-кыра группаларга араараммыт иккилии ыйы быһа дьарыктыыбыт. Сөп, аны киирэллэригэр, тахсалларыгар кэмниибит уонна бile хас тылы өйдөөбүттэрин иҥин суруйан иһэн баран бүтэһигэр профиль оҥорон биэрэбит. Сөп, ол түмүкпүтүнэн биир сыл үлэлээбитим түмүгүнэн көрдөхпүнэ, 75% киһиэхэ улучшение барар. Ол аата хас баҕарар һааска киһи тупсар. Миэхэ оҕон аҕыстаах холобур киһи илдьибит аһаам аҕам ол да киһи көрдөрүүтэ олох тупсар. Холобур, хоһоон бөҕөтүн үөрэтэбит, кырата үс хоһоон үөрэтэн тахсыахтаахпыт. Сөп, онно икки ыйга бары үөрэтэллэр, бары өйдүүллэр. Сөп, ол гынан баран миэхэ биир-икки туох группа баар. Били диагнозтаах дьоннор группалара бааллар. Олорго буоллаҕына биир сиргэ турааһын даҕаны бу улахан ситиһии. Потому что бу ыарыы олох били түргэнник алдьатар дьэ. Олох түргэнник барар ыарыы, ол иһин кинилэр ол тохтааһыннара, мөлтөөһүннэрэ да бытаардаҕына бу эмиэ ситиһии буолар дьэ. Эһиэхэ ити диагнозтаах эрэ дьон буолбакка, эпиппит курдук профилактика курдук эмиэ кэлиэхтэрин сөп Ону дьэ бу эһиги кабинеккытыгар хайдах кинилэр киириэхтэрин сөбүй? Хайдах суруттаралларый? Кинилэр хайдах манна киирэллэр? Биһи кабинеппытыгар суруйтарар олус боростуой. Биһи буоллаҕына социальнай сеть ситимигэр да баарбыт, 2ГИСка баарбыт. Кабинет памяти диэтэхтэринэ онно сразу номердарбыт таххан кэлэллэр рабочий номерга. Онно була эрийэххэ сөп, ватсаптыахха сөп. Аха WhatsApp группалаахпыт. Уонна ол онтон таһынан өссө бэйэҕит бырааскыт ыытыан сөп. Направлениелаах. Направлениелааҕа. Бу кыдьык бу аҕам саастаах киһи кыдьык мөлтөөн эрэр, памяти мөлтөөн эрэр, когнитивнай функцията мөлтөөн эрэр дии санаатаҕына, кабинет памяти баарын бары быраастар бары билэллэр, терапевтар да ыыталлар, неврологтар да ыыталлар, гериатрдар ыыталлар, аҕам саастаах дьоннору. Уонна дьарыктарга киирдэххэ, холобура, судургу оҕус хамсаныылар бааллар да, холобура билигин көрдөрөргө. Баар бөҕө дьэ. Просто элбэх, ону холобур биһиги була WhatsApp группалаахпыт өссө эппэккэ олоробун дии. Ол WhatsApp группаҕа сарсыарда упражнение ыытабыт, видео устаммыт бэйэбитигэр хэп. Холобур маннык боростой, хаамай боростой дии. Бу кыдьаҕас киһи оҥоруон сөп. Аҥаарбыт солнышко диэн, бу отлично диэн, отличное солнышко хэп. Онно манна хлопок эбэбит. Маннык Гынан Аны сотору туттум дии. Оны түргэтээн иһэбиссэ. Туттарыахпытын наада. Иккиэн дьарыктан олороллор да. Аха, бу боростой дии. Онтон ыаратан иһэбит холобур. Биирбит уже зайчик буолуон сөп да. Ой, зайчик гынан иһэбит. Бу нейропсихология дьарыктара дии. Дьарыктара. Онтон холобура бу уйулҕа үөрэхтээҕин быһыытынан үйэни уһатарга туох нааданый? Үйэни уһатарга мин өйдөөн көрдөхпүнэ сөп, уопсайынан любой киһиэхэ маннык ис уоскулаҥҥа тиийээһин наада эбит дии санаатым сөп. Тоҕо диэтэргин бу түөһэйии даҕаны наһаа били элбэх тревогаттан, беспокойствоттан, долгуйа сылдьаһантан эмиэ буолуон сөп эбит. Аҥаардас онтон эрэ буолбатах, но ол буола провоцируйдуур эбит диэн көрөбүн. Ол иһин киһи маннык түгэнтэн Уоскуйан, астынан сылдьара ону аһара үчүгэй наабык эбит. Ити уйулҕа эйгэтин көрдүбүт. Онтон доруобуйа өттүгэр киирдэххэ хайдаҕый? Доруобуйа өттүнэн биһи үксүн эти-сиини эрчийиини этэбит. Обязательно эти-сиини эрчийин, хатан хамсаммат, оронтон, остуолтан турбат да буоллаххытына, олорон аата дьарыктанын диибит. Үчүгэй өлгүм, үчүгэй аһы аһаан, уонна үчүгэйдик утуйун диэн рекомендация биэрэбит. Махтал күндү ыалдьыттар уонна өрүү чэгиэн буолуоххайыҥ. Дьэ онуттан Күн бэҕэһээ наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааста Сайсары эбэҕэ, ол курдук төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт табаһыттар сийиэстэрин чэрчитинэн табаны сүүрдүү, атыы, эргиэн, ас-үөл дьаарбаҥката, кэнсиэр буолла наһаа үчүгэй көрүөххэйиҥ. Хотун хоту хонуутугар хонон турдум бөлүүн, Сылаас таба тириитигэр сууланаммын, Таһырдьа хобо чоргуйар, оһоххо чэй оргуйар, Күн ойон тахсан хайалары батыһар. Сэмэйдик умайыр уот иннигэр. Кини бэриттэрэр игин дьаваннык ээ барахсан ааттаах игин ду Отон таба тустуһунан ааттаахтар бу барахсан диэн ааттаах. Барахсан диэн да? Ээ ороһуна барахсан диэн. Наа үчүгэйдикине. Миниллер таба диэн. Миниллер. Онтон бу атын табалар бу холобур хыарга диэн көлөлөрөҥүн диэн бартатын буолаллар. Условия барта бар дуо диэн Условияттан баар диэн этиэххэ государство өттүттэн бу үп-харчы иҥин өттүнэн поддержка баар. Но холобур кыаллыбат өрүттэр эмиэ бааллар. Ана миэстэтигэр бу погодные условиялартан иҥин тутуллан бартаттан бу күрүө-хаһаа тутуута, сылдьар маршруттаргын иҥин оҥоруута барыта ирдэнэр буоллаҕа. Онон кыаллар кыаллыбат вопрос элбэх. Ол вопростартан бу съезкэ үчүгдүк эттигитини? Этинии баар. Холобур буоллаҕынаттан табаһыттарга ылар эбит буоллахпытына табаһыттар бу таба иитиитинэн дьарыктанар дьоннорун проблемалара биир оҕус. Но холобур бу климатическай туохтара атын. Климаттарбыт атыннар. Хайа эрэ улуус тундраҕа сылдьар, хайа эрэ хайаҕа сылдьар, ханнык эрэ улуус тыаҕа сылдьар. Тундровай, таежнай, горно-таежнай эҥин диэннэр арахсаллар. Сахабыт сирин хоту сытар муннуктарыттан табаһыттар, чуум үлэһиттэрэ чахчы истиҥ эйгэни олохтоотулар. Оттон табалар барахсаттар сиринэн, көтөр аалынан, туймаата туонатын булбуттара хайҕабыллаах. Киһиэхэ үтүөтүк эрэ дьайар, эмтиир, тыыннаах дууһалар буолалларын эбээн Бытантай хоһуун уола, түөрт оҕо амарах аҕата Владимир Стручков бэлиэтээтэ. Кини анал байыаннай дьайыы кэннэ дойдутугар эргиллиитигэр уйулҕата чөлүгэр түһэригэр дойдута, табалара күүс-көмө буолбуттар эбит. Байыаннай дьайыыга килбэ үс саҕаланыытыгар барбытым, тоҕус ыйдан кэллим. Бакунскай направление этэ. Уонна реабилитация дойду бара бараммын, стадаҕа тахсаммын, онно астым диэххэ. Табал ыалдьан барбытым а так. Эмиэ кэлэн өйдүүлэбэр киирдэҕим сразу. Таба кини хайдах кыылый уопсайынан майгыта иҥ хайдаҕай? Майгыта үчүгэй баа булла. Би тохпуппулла. Өбүгэлэрбитин халгыбыт диэбит курдукта. Муомулуһугар хүбэ биир хыл үлэлээбитим. Ол иһин бу маннык бырааһынньыкка сылдьарбын наһаа сөбүлүүбүн. Муомаларбыт эр киирэ сырыттыбыт, дьоннорбутун көрүстүбүт, астынныбыт. Ону билин ити кутталаһыыны көрө баран иһэбин. Уонна быыста тугу көрдүбүт? Костюмы, уонна концерт буола турар. Наһаа үчүгэй. Биһиэхэ онно үлэлээбит дьоннорго ахтылҕан курдук. Наһаа үчүгэй. Мин Парфенова Анастасия Николаевна диэммин, эмиэ Муомаҕа өр сыл үлэлээбитим. Онон эмиэ бу бырааһынньыктары көтүппэппин. Уонна ордук сөбүлээн маамыкта быраҕыытын, уучах сүрдүүтүн уонна бүгүн ити дефилени көрдүбүт. Наһаа үчүгэй оҥостон кэлбиттэр, наһаа быйыл тэрээһиннээх баайтык көрдүбүт. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр, бұтта бу бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа ыраахтан чугастан ыалдьыттар бөҕөтө кэлэн тоҕуоруом уһуннулар. Онтон биһиги манна бу улуу Кутаһиртан кэлэ сылдьар араһа устудьуоннары быһалаах көрүстүбүт. Онон дьэ кинилэр сэһэргэһиэх. Нихао. Баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эн устудьуоҥҥун дуо? Оннук, мин нуучча тылын үөрэтэбин. Маннык тэрээһиҥҥэ урут сылдьыбытыҥ дуо? Бастакыбын сырыттым. Хайдах эбитий? Наһаа интэриэһинэй, олус сөбүлээтим. Билигин аҕай табалары кытары хаартыскаҕа түстүбүт. Наверное, не видели, да, раньше оленей или видели? Не видели. Ага. Как атмосфера вообще праздника? Человек очень много. Ага. Людей очень много, да? Да, да. Что больше всего понравилось? Олени. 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 Молодецтар. Бу хорох табалар намно сүүрдүлэр, ону көрдүбүт бэртиҥааһыннаах киирси буолла, ону көрө тураммын аһынным ээ бырахсатар дьэ аҕылаан, абытайдаахтык да сүүрэллэр эбит диэн уонна бэрт сэргэх дьаарбаҥка, атыы-тутуу. Уонна оттон кэнсиэр буола турар. Онон дьэ чахчы хааскы ылааҥы күн бу дьоллоох Дьокуускай олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар наһаа үчүгэй бу бэлэх буолла диэн биһиги эмиэ үөрэбит. Таптаатым, бу олоххо мин барбын ыллаатым, айылҕадаҕы уолугар Төрүт үгэстэригэр, олохторун укулаатыгар бэриниилээх буоланнар, табаһыттар Арктика, туундара уонна тайҕа тыйыс условиятыгар тыһыынчанан көстөөх сири-уоту көрө-истэ, иччилии сырыттахтара. Тыйыс условия олорор дьон сыралаах үлэлэрэ үрдүктүк сыаналаннын, төрүт үгэс сүппэтин, симэлийбэтин диэн баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сахабыт сиригэр бэһис төгүлүн ыытыллар Сулустар ырыа күрэһэ быйыл эмиэ киэҥ далааһыннаахтык бара турар. Бүгүн Саха ханаалыгар кэтэһиилээх финалы көрүөхпүт, ол иннинэ финалистары кытта Москва куораттан ыҥырылаах ыалдьыт Дарья Белько көрүстэ. Бу кирилиэстии түһэр-тахсар дьүрүлгэн ыллыыр киһиэхэ улахан суолталаах. Хас биирдии артыыс сыанаҕа тахсаары туран куолаһын сылытара, бэлэмниирэ булгуччулаах. Гнесиннэр ааттарынан музыка Арассыыйатааҕы академиятын эстраднай-джазовай ырыа кафедратын старшай уһуйааччыта Дарья Белько быйыл «Сулустар» финалистарын кытта ыкса үлэлэстэ. Биир-биир ыҥыра-ыҥыра куоластарын иһиттэ, сөптөөх дьарыктары анаата. Кини бэлиэтииринэн, киһи куолаһын салайа үөрэнэригэр элбэх дьарык баара тоҕоостоох. Сорохторго тиэхиньикэни баһылааһын түргэнник кэлэр, сорохторго арыый кэтэһэ түһэн баран. Бүгүҥҥү дьарык онно олук уурар сыаллаах. Постановка голоса, развитие диапазона, владение голосом и так далее. На следующую встречу мы запланировали, что мы больше уже поговорим про творчество, музыкальные моменты обсудим, сценическое мастерство, потому что это тоже важно. Ну и вообще какие-то просто психологические моменты артистов. Поделимся опытом жизненным, личным и так далее. Вот, поэтому, ну, конечно, основное, что интересует ребят, это техника. Кыттааччылар интириэһиргиир ыйытыылара үгүс буолан биэрдэ. Үксүтэ долгуйууну аһарыы уонна куоласка дьайбатын курдук оҥоруу тиэмэлэринэн. Ыҥырыылаах ыалдьыт тус уопутуттан үллэһиннэ уонна туһалаах сүбэлэрин тиэртэ. Сегодня я думаю, что мы провели очень плодотворную встречу, поговорили про методику, они задавали вопросы. Ну, в общем, я думаю, надеюсь, что им это было тоже очень полезно. И я вижу, что у них горящие глаза, что они очень творческие, что они с музыкальным образованием, ну, неважно, каким там, музыкальной школы или училище. Вот. Но в любом случае это люди с опытом, взрослые, поэтому всегда с ними очень интересно взаимодействовать. Поэтому я от таких встреч получаю колоссальное удовольствие всегда. Быйыл Дарья Белько Саха сиригэр иккис кэлиитэ буолар. Былырыыҥҥы курдук эмиэ түмүктүүр түһүмэх дьүүллүүр сүбэтигэр олороро былааннанар. Онтон финалы бэлиэр бу киэһэ биһиги ханаалбытыгар 9 чаастан көрөөрүҥ. Ыллам ырыаны ымыы гынан көтүтэр талба талааннаах ырыаһыттар алгыстаах түһүлгэлэрэ Сулустар 2025 быйылгы кыайыылааҕа ким буолара буолуой? Ону билэрбит бэрт кыра кэм хаалла. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн. Сахабыт сиригэр бу күннэргэ сүрдээх улахан таһымнаах бэһис төгүлүн муус устар ыччат бэстибээлэ киэҥ далааһынаахтык ыытылла турар. Дьэ бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсиэхпит. Биһиэхэ бүгүн Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияларга министри бастакы солбуйааччы Надежда Мохначевская ыалдьыты кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, түмүктүүр түһүмэхпит бу үгэскэ кубулуйбут муус устар бэстибээл түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Маныаха дьэ бастан туран быйылгы бэстибээл хас хайысханан ааспытын санатыахха уонна саҥа киирбит хайысхалары эмиэ ааттыахха. Отон быйыл чахчы оттон бу бу неделяны быһа понедельниктан ыла оттон сулустар онно күн ааспыт неделя аҕаламмыта дии. Ото сүрүн площадкалар бу понедельниктар понедельниктан буолулар, он хэттис чыһылаттан, оннонтон номнуо бүгүн Үлэлээбит конкурстар, күрэхтэһиилэр бүгүн түмүктэниэхтээхтэр. Онно хасын оттон Триумф спорт уораҕайыгар биһиги кыайыылаахтары ааттыахтаахпыт, билиэхтээхпит. Оннуттан хүббэ үс конкурс ытылынна 12 хайысханнан. Бу дьигинэ оттон сүрдээх улахан тэрээһин буолар, оннуттан сүрдээх эппиэтинэстээх. Бу Дьокуускай куоракка оттон туох баар мероприятие ыытыллыан сөптөөх сиригэр барытыгар муус устар буола турар билигин. Оннуттан бэлиэтээн этиэм этэ оттон биһиги бу бииргэ тэрийээччилэрбитин, бииргэ үллэһэр дьоммутугар махтаныы этибит. Сүрдээх элбэх министиэристибэ, сүрдээх элбэх тэрилтэ кыттыһан оттон үлэлии сылдьабыт уонна оттон улуустан хас биирдии улуустан оттон эппиэтинэстээх баайдык сыһыаннаһаннар эмиэ кэлэннэр бу кыттыыны ыла сылдьаллар. Ол биһиэхэ оттон бастатан туран сүрдээх улахан үөрүү буолар уонна оттон көмө буолар улуустар өттүлэриттэн. Бары баар хайысхаларга ыҥырыылаах ыалдьыттар, эксперттэр кэлэн үлэлээтилэр. Ол туһунан. Оттон төрдүнчэ ыҥырыылаах ыалдьыт кэлэн үлэлээтэ. Бу Ньургиана саҥа хайысхалары ыйыппыта дии. Саҥа хайысхалары этэр буоллаххына, оттон быйыл оттон быйылгы муус устарбыт бары билэллэр бу Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар ананаллыбыта. Оннуттан бу биһиги көмүскээччилэрбит сылларыгар ананан үлэни ыыттыбыт. Оннуттан бу эдэр архитектордар быйыл киирдилэр. Быйыл патриотическай иитиигэ сүрдээх улахан ити военизированный эстафета буолла. Оннуттан эдэр бу асастааччылар даҕаны кыттыыны ыллылар. Оннуттан федеральнай таһымнаах площадкалар аастылар. Бу Чистая Арктика диэн буоллун Андрей Нагибин диэн эколог киһи кэлэн бу биһиги үлэбитин көрөн-истэн сыаналаан оннуттан бу Чистая Арктика диэн федеральный проегы биһиги Ил Дархаммытын кытта арыйдылар. Оннуттан Россия страна возможностей диэн ити сүрдээх улахан тэрээһиннэри ыытар тэрилтэ президентская платформа буолар. Ити бары биле бары оттон республика олохтоохторо лидеры России диэн конкурсу билэллэр да. Время героев диэн билигин СВО кыттыылаахтарыгар программа үөрэҕири программатын оҥорор тэрилтэ буолар дии. Оннуттан Аскалон туох диэн ыйыппыккыный? Бу эксперттэр. Эксперттэр. Үрдээх элбэх эксперт кэлэн үлэлии сылдьар бу понедельниктан латы кэлэннэр үлэлэрин хаҕалаатылар. Оннуттан бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт. Туох баар хайысхаҕа бартыгар эксперттэр кэлэн үлэлии сылдьаллар. Оннуттан төрдүнчэ киһи кэлэн үлэлии сылдьар. Бу аҥаардас Россия страна возможностей президентскай платформаттан алта киһи кэлэн бэйэтин үлэтин ыыта сылдьар. Бу эппитим курдук Андрей Нагибин кэлбитэ, Вован Лексус диэн пранкердар хасын оттон квартал трудами бэйэлэрин үлэлэрин ыытыахтаахтар. Стендапердар даҕаны бааллар. Биллэн турар, быйыл биһиги эксперттарбыт хайысхалара бу үөрэх диэн буолар. Үөрэтии уонна оттон бэйэлэрин опыттарын атастаһыы диэн сүрдээх улахан таһымнаах военкордар кэлэн үлэлии сылдьаллар. Биллэн турар, биһиги бу ыытааччыларбытыгар уонна журналистарга эмиэ бэйэлэрин үлэлэрин хайдах ыыталларын үлэстэллэр. Уонна оттон спортсменнар традиционно бааллар. Бу ырыы үҥкүү да өттүгэр. Ол ата оччотугар муус устар бэстибээл быйылгы сыалын-соругун сиппит быһылаах дии. Оттон бүгүн бүтэһик күммүт. Онон оттон сыалбытын-сорукпутун сидэбит үтэ площадкаларынан бүтэһик күн буолар буолла. Дьаһасын оттон триумфка улахан тэрээһиммит буолуо. Сыалбытын-сорукпутун оттон ситтибит диэххэ наада. Оннуттан бүгүҥҥү уонна хасын күммүт этэҥҥэ астаҕын оттон. Хасын Өрөгөй спорт комплекска хас чаас буоларый? Хассын Өрөгөй спорт комплекска биир чаастан корнердар үлэлииллэр. Ол аата хас биирдии хайысха бэйэтин көрдөрөр, оннуттан түөрт аҥаар чаастан улахан финальный шоу. Улахан махтал. Надежда Вячеславовна, бүгүн кэлэн биһиги студиябытыгар алдьатаабыккар уонна бу үгэскэ кубулуйбут муус устар бэстибээл этэҥҥэ түмүктэнэн эрэринэн эйигин итиитик истинник эмиэ эҕэрдэлиибит, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа чааска көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн өссө төгүл итии истин эҕэрдэ эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Аламай күн сыламынан Саха сирэ бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 10 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 12, соҕуруу улуустарга 9, Бүлүү сүнньүнэн 11, Өлүөнэ алын тардыытынан 12, арҕаа улуустарга 11, Халыма-Нигир улуустарыгар уонна Дьааҥыга 20, хотугулуу-арҕаа улуустарга 16 кыраадыс тымныы диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда алта чааска 17 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин куоракка 13 градус тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьэ бу курдук бүгүн кулун тутар сүрбэ биирис күнүгэр Сахабыт сиригэр итинэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын иһиттибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Бүгүҥҥү күннээххэ сонуммут үгүс, дэлэй, онон билигин тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Республика пилота суох авиационнай тиһик хайысхатын көхтөөхтүк сайыннарар. Ол курдук билигин Саха сирин үрдүнэн пилота суох аппараттары көтүтүүгэ 17 оскуола уонна биир колледж үөрэтэр. Онуоха ойуур баһаардарын кэтииргэ анаан айылҕа министиэристибэтигэр 25 дрону биэрдилэр. Маны тэҥэ сааскы халааны маныырга итиэннэ тустаах көтөр аппараттар көмөлөрүнэн таһаҕаһы тиэрдии пилотнай бырайыагын Горнай улууһугар тэрийбиттэрэ. Бу курдук быйылгаттан экономика араас хайысхаларыгар анаан пилота суох көтөр аппараттары оҥорон туһаныахтара диэн Республика Быралыстатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Анатолий Семенов иһитиннэрдэ. Дьокуускайга хас да сыллаах тохтобул кэннэ табаһыттар оонньуулара ыытыллар. Бөдөҥ тэрээһин 19 улуустан уонна киин куораттан 205 кыттааччыны түмтэ. Табаһыттар оонньууларын арыйыы үөрүүлээх сиригэр-туомугар Ил Дархан Айсен Николаев кытынна. Ол курдук тэрээһини хоту улуустар делегаттарын сэлэлээн хаамыылара арыйда. Кыттааччылар улуус былаахтарын күөрэтэн, ыалдьыттарга анаан уочаратынан тахсан, дьэрэкээн төрүт таҥастарын уонна табаларын көрдөрдүлэр. Билигин биһиэхэ Ил Дархан улахан былаан туруоран турар именно олохтоох бэйэни оҥорон таһаарыы продукциятын элбэтэргэ дьону хоту олорор оройуоннарбытын нэһилиэнньэбитин бэйэ продукциятын оҥорон таһааран аһатарга диэн. Онон биһиэхэ хорудахтар тураллар, онон биһиги итиннэ чуолааммыт табаһаттарбыт төһүбүлээммит именно планнары резолюция съезд диэн ылынныбыт круглый столга хүбэлэстибит онон в принципе табаһаттар уже бу мунньах хүбэлэһии мунньахтар түмүктэриттэн уже биллилэр инники хайыскаҕа хайдах биһиги үлэлиэхтээхпитин бу таба халаата хайдарыгар Маны тэҥэ Сайсары күөлгэ дьон болҕомтотун тардар киэн далааһыннаах сырҕалаах таба сүрдүүтэ ыытылынна. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан таба иитэр аҕа уустар 13 хамаанда, олор ортолоругар 70 эр киһи уонна дьахтар 5 километр уһуннаах дистанцияҕа кытынна. Ол курдук тустаах көрүҥҥэ кыайыылаах аатын эр дьоҥҥо Эбээн Бытантай, онтон дьахталларга Томпо улуустарын делегаттара кыайдылар. Сантар буоллахха, маннык бөдөҥ тэрээһин бүтэһигин 2017 сыллаахха ыытыллыбыта. Биһиги улуус табаларбыт былыр-былыргаттан аакка киирбит табалар, ол курдук биһи эбээн Бытантай улууһа хас да төгүллээх республика, аан дойду, Европа кыайыылаахтара буолабыт, мира буолабыт. Онон оттон быйылгы даҕаны бу тэрээһиҥҥэ этэҥҥэ кыттарбыт ханнык диэммит баҕаналаах. Биһиги улууспутуттан самолетунан уопсайа 14 таба кэлбитэ кытта. Уус Алдан улууһун олохтоохторо олоҥхону үөрэтиигэ интэриэстээхтэрэ институт үлэһиттэрин үөртэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет олоҥхону чинчийэр институт Көһө сылдьар олоҥхо оскуолата диэн бырайыагын Уус Алдантан саҕалаата. Манна институт үлэһиттэрэ икки күн устата араас хабааннаах лиэксийэлэри ыыттылар, ол курдук бастакы күн сүүһүнэн киһи мустан кытынна. Ону кэккэ Ил Дархан өйөбүлүнэн тахсыахтаах олоҥхо энциклопедиятын ситэрэр инниттэн улуус олоҥхоһуттарын сыдьааннарын кытта үлэлэстилэр. Ол курдук онтон бэҕэһээ биһиги коллегабыт Марьяна Тимофеевна сатанар Олонхо уонна саха мифологията диэн лекциятыгар дьон-сэргэ үчүгдүк көхтөөхтүк истибит этэ. Оннуттан бу биһиги коллегаларбыт олоҥхо уонна материальная культура, сылгы өҥүн дьүһүннээһинин уратытын туһунан уонна олоҥхо ырыаларын, тойуктарын, матыыптарын уратын туһунан. Онон бүгүн биһиги олоҥхо туһунан сүрүн билиилэри уонна бу ыһыах Канал ыһыахха ыытыллар алгыс сиэрин-туомун уратытын туһунан кэпсиэхпит. Улуу Кыайыы 80 сылыгар ыам ыйын тохсус күнүгэр Дьокуускайга бырааһынньыктааҕы салюту ытыахтара. Ол курдук киин куоракка бөдөҥ программа бэлэмнэнэр, ол иитинэн байыаннай-патриотическай аахсыйалар, кэнсиэрдэр итиэннэ анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан аан бастакытын улахан салют ытыахтара. Бэлэмнэнии үлэтин ыам ыйын бэһис күнүгэр диэри түмүктүүр сорук турар. Улуу Кыайыы үбүлүөйүн сүрүн бырааһынньыктара куорат хас да сиринэн ахсыс-тохсус чыһылаҕа тэрийиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Онтон биһиги саха дьоно былыр-былыргаттан, өбүгэлэрбит саҕаттан күн-дьыл туругун олус диэн кэтиибит, маныыбыт. Онон билигин бу чааска биһиэхэ чөл күҥҥэ тускул үүнэр күннэри хайдах билгэлиирин истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран ийиэхсит ийэ хотун сылынан уонна күн дьөһөгөй айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутары 21 күнүгэр күн сааскы тэҥнэһиитэ буолла. Күн түүнү кытта тэҥнэстэ. Ол аата күн уһуна 12 чаас, түүн уһуна 12 чаас буолар. Туллук кэлэр, кукаак уйаланар. Тэҥкэ ойуурга суор уйатын оҥостор, бастакы сымыытын түһэрэр. Бу күнү саха төрөөбүт күнэ дииллэр эбит. Сырдыкка тахсар туом толоруллар. Иһиккэ уот иитэн баран, уоту аһатан, алгыс анаан туран, күнү батыһа эргийэн кэлэллэр. Уокка дьиэ оҕор үс үрүҥ кылы алҕаан баран биэрэллэр. Кулун тутар ый 22 күнэ саас саҕаламмыт күнүнэн ааҕыллар. Быйылгы 2025 сыллаахха ый уонна үргэл тыһылара олох оруобуна күннэригэр сөт түбэстилэр. Ол курдук тохсунньу ый 9 күнүгэр, олунньу ый 7 күнүгэр уонна кулун тутар ый 4 күннэригэр алтыстылар. Манна кэтээн көрдөххө, ый үргэли ортотунан сабан ааста. Үс алтыһыы кэмигэр аастылар. Биһиги өбүгэлэрбит этэллэринэн маннык алтыһыы үчүгэй өҥ дьыл кэлэрин туоһулуур диэн этэллэр. Кулун тутары сүүрбэ күнүттэн 27 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ өттү 26 25 кыраас тымныы буолар, күнүһү 7-6 кыраас тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 24 сүүрбэ, күнүһүн 7 10 кыраадыс тымныы буолар. Уонна сэрэдэ күн хаардаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 19 сүүрбэ 3, күнүһүн 7 8 кыраадыс тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 22 сүүрбэ 1, күнүһүн 8 10 кыраадыс тымныы буолуо. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга Түүҥҥү өттүгэр субуотаҕа өрөбүлгэ 15-14 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19-20, күнүһүн 11-12 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Соҕуруулар хаалустарга, соҕуруулар хаалустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 15-11, күнүһүн 6-4 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 18-16, күнүһүн 6-10 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу соҕуруулар хаалуустарга хаар боҕута түһэр, өрөбүл күнү быһа түһэр, ону таһынан бэнньиэнньик, оптуорньук уонна сэрэдэ күннэргэ кыраһалыыр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуотарга түүгэ 38-34, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Онтон кэлэн сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-27, күнүһүн 12-11 градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Дьааҥы улуустарга, Дьааҥы улуустарга субуотар өлгө түүҥҥэ 34 3 градус буолар, күнүһүн 16-18 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 33-34, күнүһүн 18-15 градус тымныы буолар. Эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустарыгар манна арыйда күнүскү өттүгэр салыйда. Ол курдук суббота бу күн түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ сотут биир күнүһүн 15-17, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-33, күнүһүн 14-13 градус тымныы буолар. Эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны Арктика улуустарга. Арктика улуустара субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 23-21, күнүһүн 18-19 градус тымныы, Онто кэлэн нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22 27, күнүһүн 20 19 градус тымныы буолар, эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Аны күҥҥэ куһаҕан күннэр. Кулун тутар ый 22 күнтэн 27 күннэригэр дылы билигин бу субуота, баскыһыанньа уонна понедельник күн манна икки бааллаах улахан охсуута суох. Онон барарга-кэлэргэ, сылдьарга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Онтон дьэ вторник, среда, чэппиэр манна улахан охсуулаах күннэр буолаллар. Манна 4 баал уонна 5 баал буолар. Средаҕа чэппиэргэ биэстии бааллаах буйдаах киһи охсуулаах күннэр буолар. Онно манан чугас эмкитин тута сылдьын уонна ыраатыман бу кэмнэргэ ордук транспорда дьонно сэрэнин суолга араас быһылаанна тахсыахтарын сөп. Сайдам саналаах сахам дьоно Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, дэлэй ыһыаҕа тэрийээччи, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, түөрэм туйахтаах, сиэр дьүһүннээх, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн бичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус Скол. Бу үтүөкэннээх сааскы кэрэ күҥҥэ биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр наһаа үчүгэй эҕэрдэ көтөн тахсар, ааҕан иһитиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Өймөкөөн улууһун Сордоҥноох нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Өлөөн улууһун Харыйалаах нэһилиэгэр олорор тапталлаах эдьиийбитин, педагогическай үлэ ветеранын, сэрии оҕотун, элбэх сиэн, хос сиэн эбээтин Валентина Иннокентьевна Николаеваны өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 80 сааһын томточчу туолбут бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Уолаттарыҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран, өссө уһуннук дьоллоохтук олороор, баҕа санааҥ барыта туоллун диэн баҕа санааларын тиэрдэллэр Дьокуускай куораттан Атастыровтар, Луковцевтар, Дягилевтар, Уус Алдантан Чарыҥтан Скрыбыкиннар, Амма Абаҕатыттан Яковлевтар, Өймөкөөн Томторуттан, Сордоҥнооҕуттан Дягилевтар, Ивановтар, Винокуровтар. Дьэ, өссө биир эҕэрдэни эмиэ ааҕан тириэрдиэххэ. Ол курдук таптыыр ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин, Бүлүү Балаҕаччытын олохтооҕун Степанова Мария Дмитриевнаны 85 сааскын туолбут үтүө-мааны күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни. Инникитин өссө да үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун. Күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитигэр бары үтүөҕэр, истин сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар махтанабыт диэн бу курдук, бу курдук чугас дьоно истин тыллаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Махтанабыт. Интегрээччилэрбит салгыы кылгас угуйук көрсүөх. Саҥа күн биэрии саха ханаалыгар сүтүгүлүтүө күннэн булуохтун бука барыгытыгар. Бүгүн Сахабыт сиригэр сылгыһыт күнэ бэлиэтэнэр уонна кырдьык биһиги саха дьоно Дьөһөгөй оҕолоро буолабыт уонна өрүү Дьөһөгөй таҥаралаахпыт киниэхэ сүгүрүйэбит уонна бүгүн онно сыһыаннаах наһаа үчүгэй клибы сүрэхтээри олоробут Дьөһөгөйүм оҕото диэн ааттаах. Бу клибы билиһиннэрэ кэллэ биһиги ыалдьыппыт аан дойду виртуоз хомусчута Юлиана Кривошапкина Дьүрүйээнэ. Ити сырдына. Ити сырдынан Юлиана. Онтон дьэ эйигин бу дьон-сэргэ Дьүрүйээнэ виртуоз хомусчут диэн үгүстүк билэр буолуохтаах дии. Онтон эн бу эстрадаҕа аан маҥнайгытын ырыа ыллааҥҥын киирбитин быһылаах диэн биһиги билэбит. Уонна бэйэн матыып тайаҕын, ырыа да суруйар эбиккин. Бу барыта бу айар кутун хаһан уһуктубутай? Оҕо эрдэхпиттэн ыллыырбын, туойарбын сөбүлүүр оҕобун. Кыра эрдэхпиттэн тойук туойан, ырыа ыллаан улааппыт оҕобун сөп. Сунтаарга, Элгээйи нэһилиэгэр Сунтаар. Олоҥхо дойдута Сунтаарым. Сунтаар олоһуттан төрүттээхпин. Саха сиригэр Дьокуускай куоракка кэлэн бараммын эмиэ эстрадаҕа ырыаларбын ыллаан номнуо айар-тутар үлэм 25 сыла быйыл сөп. Аны туран хомусчут быһыытынан эмиэ бу үрдүк сыанаҕа үлэлээбитим 21 сыла буолла. Онон онон сиэттэрэн быйыл олох улахан үбүлүөйдээх айар үлэм үбүлүөйдээх киэһэтин тэрийэн оҥороорубун бу долгуйа сылдьабын. Муус устар бэһис күнүгэр Муус устар бэһис күнүгэр аха. Иһийии диэн кэнсиэрт. Дьэ, уонна ти эн Хунтаартан төрүттээхпин диэтиҥ дии. Удьуордаргар баҕар оттон айар куттаах дьон элбэҕэ буолуо. Мин эбээм, мин билэрбинэн хомойуох иһин тыыннаахтык көрсүбэтэҕим гынан баран ийэм кэпсээнинэн хомустуурун олус сөбүлүүр. Уонна ырыа-тойук ыллыырын дьон-сэргэ иннигэр чэйдэтэ-чэйдэтэ. Онтон Дьөһөгөй диэн эйиэхэ туох суолталааҕый? Дьөһөгөйтөн мин бары билэрбит курдук саха омук дьөһөгөйө уохуттан олох олорботоҕо буолуо диэн баар. Ол курдук бу биһиги сахабыт син биир чулуу худуоһунньукпут. Иннокентий, Иннокентий Корякин уруһуйдарын олус сөбүлээн көрөр этим сөп. Онно бу Уран Хаан саҥа бу бөлөх тэринэн сылдьабын дии. Уран Хаан диэн тыыннаах доҕуһуолунан уйдаран ырыаларбын ыллаан, дьүһүйүүлэрбин дьүһүйэн бу бөлөхпүтүнэн Дьөһөгөйүм оҕото диэн ырыабын оҥороммут, ырыгынан таһааран клип оҥорбуппут. Ол клип оҥорорго мин боло Иннокентий Корякин арай уруһуйдара барыта дьөһөгөй тула эбит. Саха олоҕо дьөһөгөй тула диэн өйдөбүл олох киирбитэ сөп. Аны туран оло дириҥ ис хоһоонноох уруһуй уруһуйдара элбэх дьүһүйүүлэрэ. Ону көрөн бараммын мин бу бэйэбит эрэ икки ардыбытыгар буолбакка өссө элбэх норуот дьон сэргэ көрдүн диэн хайдары ис санаабыттан баҕараммын бу клип оҥорон таһааран кини хартыыналарын хамсатан аха тыын тыын биэрэн да ол үчүгэйкээн саха омук олоҕун көрдөрөр хартыыналарын силбээн симээн клип оҥорон таһааран бу киэҥ эйгэҕэ өссө киэҥник көрдөрүөххэйиҥ эрэ диэн санаам баҕа санаабынан клип оҥорон таһаардыбыт. Онтон дьэ клибы оҥорууга кимнээх үлэлэстилэр? Айар бөлөх туһунан эмиэ. Бу клибы оҥорорбор би эдэр ыччаттартан биир саамай олох креативнай араас көрүүлэрдээх доҕордоохпун Валерий Никифоров диэн. Ол кини этиитинэн, кини эрдэ үлэлэспит эмиэ биир талааннаах уолбут Клим Николаев диэн бу билигин Таилаҥҥа олорор уол. Дистанционно маннык ыраахтан олорон үлэлэстэ. Дьэ кини көрүүтүнэн-истиитинэн талан ылан бу хартыыналарын талан хамсатан үчүгэйкээн клип оҥорон таһаарда. Бу курдук эн Дьөһөгөй оҕотугар бу саха киһи буоларын быһыытынан олус диэн сүгүрүйэргин иһиттибитти. Онтон ити хомус диэн, хомус бу биһиги сахалар оттон киэн туттар биир музыкальнай инструмент буолар буоллаҕа дии. Бу эйиэхэ эмиэ бэйэтэ туспа бэлиэ, символ уонна эн арахсыспат доҕорун буола сылдьар билигин. Уоннаттан биллэн турар хомус эйиэхэ элбэҕи арыйбыт, биэрбит, суолгун хайаабыт сирдээбит буолуохтаах дии. Дьаһан бастаан хомуска хомуһу хаһан туппуккунуй уонна уһуйааччыҥ ким этэй хомуска? Аан маҥнай мин сэттэ ааспар Ийэм ол эбээм хомуһун бэлэх ууммута. Сэттэ ааспар. Дьэ иһиттэ дии санаабыта буолуо. Оччолорго мин бэйэм били ис санаабыттан, баҕа санаабыттан тойук тойохпун баҕаран эмиэ бу пластинка эргитэ-эргитэ Екатерина Захарова тойуктарын туойан үтүктэрин этим. Оннуттан ону көрөн дьэ иһин оҕом чугаһаата диэн эбээм хомуһун бэлэх ууммута. Онтон ыла эбэм хомуһунан оонньоон, ийэм көрдөрөн, аан маҥнай ийэм көрдөрдөҕө тимиэхэ. Онтон устудьуоннуу кэлэн бараммын Альбина Михайловна Дегтяреваны көрсөммүн уһуйааччым кини этэн-тыынан, кини көрдөрөн иһитиннэрэн бу киэҥ эйгэҕэ хомусчут буолан тахсарбар суолбун тэлэ аспыт кини бар. Хомус түгүрүк. Хомус эмтиир, хомус киһини бу кынаттыыр диэн этиигэ төһө сөпсөһөҕүнүй? Эн бэйэн холобургар хайдаҕый? Бэйэм оттон бу хомус эрэ баар буолан диэн хомус баар буолан мин бэйэм бу кынаттанан айа тутаһыртаҕым бу курдук олох интэриэһинэй дьоллоох олох олорон түрдүн бес хаспа диир бу кэлэн олоробун диэн да инньэ гынан хомус миэхэ олоҕум хомоох мин олоҕум суох холобура күн ахсын хомус тула олохпунан олоробун хомус саха норуотугар уопсайынан. Хас биирдии киһиэхэ саха эрэ норуота булбатах. Аан дойду үрдүнэн барыларыгар баар дии хомус. Сөп. Бары норуокка барытыгар баар. Барыта тыастара эрэ атын, ааттанара эрэ атын. Ол гынан баран бу кини дьайыыта олох биир. Хомус дьоҥҥо олох дьиктитик дьайар. Киһи бэйэтэ билбэтинэн бу этэ арыллан, санаата бу оноото бу тууйулла сылдьара барыта намытаан, эмтэнэн, ыраастанан барар сөп. Оннук дириҥ олох куйаартан кэлэр араас норуот барыта инньэ диэн билинэр. Хомус үнстрүмүөн бу куйаар үнстрүмүөнэ диэн. Таҥара Хомусчутуттан даҕаны тутулуктаах буолар, хомусчута айылҕаттан айдарыылаах буолар. Атын оннук эми баар баар бөҕө буоллаҕа, баара буолуо. Сөп. Ол гынан оттон хомус дьоҥҥо дьайыыта олох үтүөнүнэн эрэ. Олох сүдү. Онтон бу биһиги бу билигин көрөөччүлэрбитигэр Дьөһөгөй оҕото диэн сабыс-саҥа клипкын сүрэхтээри олоробут. Ол иннинэ бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн сылгыһыттарга итиисиҥ эҕэрдэҕин истиэххэ. Оттон Сахабыт сирин бары Дьөһөгөй тула үлэлиир, хамсыыр дьоммутугар истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Онон бу клиппытын көрөн сэргээҥ, үөрүҥ диэн ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха ханаалыгар саҥа клип сүрэхтэниитэ Дьөһөгөйүм оҕото Юлиана Кривошапкина Дьүрүйээнэ толорутугар көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Үтүө сарсыарданнан республика сонуннарын көрөҕүт. Дойду бырабыылыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Татьяна Голикова регионнар былаастарыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээннэригэр диспансеризацияны тэрийии туһунан суруйда. Бу туһунан вице-премьер анал мунньах ыытта. Онно сэрии кыттыылаахтарын социальнай-экономическай балаһыанньаларын тупсарыыга үлэ түмүгүн итиэннэ өйөбүл миэрэлэрин туһунан анал байыаннай дьайыы байыастарыгар иһитиннэрэр боппуруоһу ырытыстылар. Бырабыылыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы турар соруктартан биир бастакыннан медицинскэй көмөнү хааччыйыыны оҥорорго ыйда. Республикатааҕы инновация менеджменин үрдүкү оскуолатын уонна Горнай улууһун дьаһалтатын сөбүлэҥин чэрчитинэн Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх оскуолатыгар Горнай оройуонун сайдыытын стратегическай хайысхалара диэн бырайыак сессията ыытыллар. Тэрээһин сыала республика Ил Дарханын ыйаахтарыгар уонна оройуон социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятыгар муниципальнай бырайыактар портфеллэрин уонна көрдөрүүлэрин оҥоруу буолар. Сессия балаһааккатыгар кыттааччылар аҕыс хайысханнан бырайыак идеяларын оҥоруохтара, олор ортолоругар ураты суолталаахтар бааллар. Холобур, общество доруобуйатын бөҕөргөтүү, доруобуйа харыстабылын сайыннарыы, дьадайыыны утары охсуһуу, олохтоох оҥорон таһаарыыны уонна туризмы сайыннарыы итиэннэ креативнай экономика хайысхалара киирэллэр. Ити буолла биһи уопсайынан тоҕус стратегический указ баар глава гена. Онно биһи манна аҕыска үлэлиибит, потому что Арктика иһиэхэ кыттыспат диэн буолар. Иһи бу проектный офистаахха манна райоҥҥутугар. Ол проектный офистары был разделили наммыт, каждый указка отдельно олордубут. Онно бу бу кикин үөрэххэ буоллаана кинилэргэ цели и задачи беребит. Иһи поэтапны барта. Бастаан маның ынаҕыт, бастаан маның ынаҕыт диэн онно бартын контроллаан бэрбиэккэлээн үөртэбит дьоннору. По исходу, по итогам обучения дьоннор была уже почти готовы проектахта буоллахтар, которые можно будет уже манна Горный райоҥҥа реализовать. Муус устар ыччат бэстибээлин чэрчитинэн үлэ кварталыгар Мин улууһум туристическай кода диэн күрэх бастыыр иһин түһүмэҕэ ыытыллар. Ол курдук финалга Саха сирин улуустарын туристическай кыаҕын көрдөрөр бастыҥ видео-проектор кытталлар. Санатахха, бүтэһик түһүмэххэ 30 кыттааччыттан уона киирбитэ, олор ортолоругар Өлүөхүмэ, Ньурба уонна Сунтаар улуустара бастыҥы баһарсаллар. Түмүккэ дьүүллүүр сүбэ үс бириистээх миэстэни быһаарыаҕа, кыайыылаахтар харчыннан наҕараадаланыахтара. Үөрэн бу, аны үчүгэй олох бile баргунтаадда демитин ыктыктоннубут уонна кыйдыбыт. То Сунтаарга ынырык элбэх бу интириэһинэй. Бастакы алмаас булааһына, туустаах хайа, туус Сунтаарга например бар. Сунтаартан Кэмпэндээйиттэн. Уонна биһиэхэ маннык хынньана сирдэр элбэхтэр. Тёшня язык, бөрө үүтээнэ диэбит курдук хынньана сирдэр элбэхтэр. Уонна хаамайыттан улахан ыһыахпытынан биллэбит. Быйыл юбилейный ыһыах. Дьокуускайга сааһы көрсөр куорат бырааһынньыга муус устар бэһис күнүгэр культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар ыытыллыаҕа. Кыһыны атаарыы бырааһынньыктааҕы бырагырааматыгар кэнсиэр, норуот оонньуулара, күрэхтэһиилэр киирдилэр. Итиэннэ оҕо оонньуур балаһаакката, аттракционнар үлэлиэхтэрэ. Билигин пааркаҕа дьон хаамар сирин ыраастааһын, хаары таһаарыы курдук сааскы сезоҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ барар. Физкультура уруогар туттуллар аҕыһуонтан тахса инвентары Сэмэн Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолатын учуутала Владислав Кривошапкин бэйэтэ айан-тутан оҥорбут. Төрдөнтөн тахса сыл устата оҕону эт-хаан өттүнэн эрчийиигэ үлэлээн мунньуммут баай уопутун тарҕатар, ааптарскай инвентардарын биир идэлээхтэригэр көрдөрөр сыаллаах республикатааҕы семинар-практикуму тэрийдэ. Манна Дьокуускайтан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта улуустарыттан физическэй культура учууталлара, оҕолоро, спорт сайдыытыгар интэриэстээх дьон кытыннылар. Маннык снарядтары уруокка туттуу оҕо интэриэһин тардарга, дьоҕурун табан сайыннарарга ордук тоҕоостоох. Хобби курдук оҥоробун. Үлэлээбэт кэммэр уонна сайын игин бэйэм көрөн айан, дьонтон көрөн баран, ону күннэрэн баран, оттон тупсаран ииннээн оҥоробун. Оҕолор биллэн турар үрдээн интэриэһиргииллэр, таах мээлэ туох курдук буотах буолла. Туора интэриэстээх буолар атын. Бу импэнтээзик саамай үчүгэй диэн олох атын хаачыстыбалар таххаллар. Хаачыстыбалаах олох кыайыахтарын сөп. Олох суон оҕо иҥин диэн арахсар буоллахтарына кинилэргэ холобура ити сүүрэн илиинэн эрийэн кыайар буоллахтарына оҕолорго ити стимул буолар. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Эсүтүгүлүтүү хасырынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини холбонон көрө олороҕут, түгэнэн туһанан махталбытын тиэрдэбит биир идэлээхтэрбитигэр. Сахалыы сайаҕа сылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ, онтон өскөтүн көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, Як сүүрбэтүөт итиэннэ НВК онлайн диэн сайтарга итиэннэ телеграм-ханаалга көрүөххүтүн сөп. Дьэ, онтон куйаар ситимҥэ кэлбит илдьиттэрбитигэр киириэххэйиҥ. Ол курдук, манна наһаа үчүгэй эҕэрдэ кэллэ. Тапталлаах кэргэммин, түөрт оҕо ийэтин, үс сиэн оҕо амарах эбээтин Надежда Константиновна Сивцеваны бүгүн күн сирин көрбүт үтүө-мааны күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьолу-соргуну, доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбыт, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ диэн суруйар тапталлаах кэргэнэ Андрей. Онон дьэ истэр, көрөр буоллаххына, эйиэхэ итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ. Аһаа, наһаа үчүгэй. Өссө биир эҕэрдэни ааҕан тириэрдэн кэбиһиэххэ. Ол курдук сиэммитин Айтал Баһылайабы сэттэ ааскын туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, үтүө, доруобай киһи буола улаат. Уонна сырылаччы сыллыыбын диэн эбээтэ Аана баһассыарда сиэнигэр Айтал Баһылайапка тиэрдэр. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онтон Чурапчы улууһун айылгы култуура киинигэр дьүһүйүүнү көрө кэлбит ыалдьыттары арыылаах алаадьынан айах тутан буруо таһааран ыраастыы, арчылыы көрсөллөр. Сахалыы сиэдэрэйдик симэнэн таҥныбыт кэрэ куолар, бухатыыр таҥастаах уолаттар сыанаҕа тахсаары бэлэмнэнэллэр. Бу Күн дьоно диэн ааттаах дьүһүйүүнү Алмаас кредит сервис үлэһиттэрэ туруорбуттар. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөххэйиҥ. Күн дьоно дьүһүйүүнү Алмаас кредит сервис үлэһиттэрэ былырыын тэрилтэ 20 сыллаах юбилейыгар анаан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура дыбарыаһыгар сүрэхтээн тураллар. Оттон бүгүн Чурапчы олохтоохторугар көрдөрө кэллилэр. Дьүһүйүү историк Иван Николаев монографиятыгар олоҕуран оҥоһуллубут. Ол курдук тэрилтэ төрүттээччитэ Татьяна Варфоломеева Кыым саҕан, Людмила Попова сааптар уонна бырайыак салайааччытын быһыытынан үлэлэһэн, бу улахан үлэ көрөөччү дьүүлүгэр тахсыбыт. Саха норуота хайдах үөскээбитин генетическэй чинчийиилэргэ уонна китайскай Юань империя саҕанааҕы чахчыларга олоҕуран суруллубут эбит. Ол суруллубут чахчылартан биһи бүгүн саха норуотун культуратын, историятын кылгастык көрдөрүөхпүт. Хас биирдии норуот тылын-өһүн, култууратын, хантан хааннааҕын, кимтэн кииннээҕин билэр, историятын умнубат, кэнчээри ыччакка салгыы тиэрдэр буоллаҕына, ол норуот сүппэт, симэлийбэт дьылҕалаах. Маныаха бу тэрилтэ үлэһиттэрэ үтүө холобур буолаллар. Төрүт культурабыт, тылбыт чөл туруктаах уонна сайдарыгар хас биирдии киһи бу холобура үҥкүүһүтүттэн ырыаһытыттан тутулуга хас биирдии киһи бэйэтин кылаатын киллэриэн сөп диэн бигэ оннук санаалаахпыт. Онон булааны бэйэбит хайдах кыахпытынан, туох баарбытынан биһиги бэйэбит оннук бэлэмнээн бу көрөөччүгэ таһаардахпыт дии. Хаһан да сыанаҕа тахсан ыллаабатах, үҥкүүлээбэтэх, төрүт култуураҕа сыстыбатах тэрилтэ үлэһиттэригэр Бу соһуччу сүүрээн буолла. Ол эрээри кинилэр мантан дуоһуйууну ылаллар. Улахан долгуйуу суох. Олох барыта биир тыынынан ааһар. Уонна хайдах ыллыырга үөрэннибит саҥа опыт буолар буолла Ол иннинэ хайдах ыллыылларын иин олох билбэт эбиппит. Бу барыта акыс үлэһиттэрэ бэйэлэрэ тигэн биһи бэйми көмөлөһөн хайаан эмиэ барытыгар кыттыһан бары көмүл күүнүнү барытын бэйэбит оҥордум. Манна туруорааччы режиссерунан Наталья Кралина үлэлээтэ. Ону тэҥэ Гулун народнай үҥкүү ансаамбыла, Олоҥхо театрын артыыстара Дмитрий Иванов, Анастасия Алексеева, Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын солиһа Эдуард Жирков, студеннар кыттыыны ыллылар. Кыл саха төрүт дорҕоон бөлөҕө музыканан киэргэттэ. Салгыы бөлөх Сунтаар улууһугар кулун тутар 29 күнүгэр ыалдьыттыаҕа. Анна Семенова, Петр Толсуха, Чурапчы. Өссө төгүлүтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит, онтон хас чөл күн аайы биһиэхэ айар кинигэ кыһата кэлэн бэйэлэрин сонуннарын, аахсыйаларын, чэпчэтиилэрин туһунан кэпсээччилэр бүгүн эмиэ биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук биһиэхэ айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан Анисия. Үтүө сарданан. Буоларын курдук бүгүн саҥа таһаарыылары илдьэ кэллим. Ол курдук бу олус суолталаах саха литературата Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр диэн Башарина Зоя Константиновна, филологическай наука доктора, профессор, суруйааччылар союзтарын чилиэнэ олус үчүгэй кинигэни таһаарда. Манна Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр суруллубут ото саха литературата хайдах сайдыбытын уонна суруллубут айымньылар ырытыылара киирдилэр. Сүрбэ суруйааччы биһиэнэ кыргыһыыга сылдьыбыттар эбит. Кинилэр бэйэлэрэ кэлэн олус чалҕай айымньылары таһаарбыттара. Ол бачааҥылы биһиги оттон ааҕабыт, истэбит дии. Аха, ону даҕатан этиэхпин баҕарабын, биһи литературнай конкурс биллэрдибит. Ол курдук бэс ыйын уон күнүгэр диэри бу анал дьайыыга сыһыаннаах прозаны, эбэтэр Аҕа дойду Улуу сэриитин тиэмэтигэр эмиэ прозаны ылабыт. Ол курдук онно кыайыылаахтар айымньылара эмиэ маннык кинигэ буолан тахсыаҕа. Бу урукку литература түмүгүнэн тахсыбыт кинигэ буолар. Онон бу кырдьык билиҥҥи кэмҥэ эмиэ саха литературата сайда турар, онно эһиги кыттыһын диэн ыҥырабын. Ону таһынан бу олус үчүгэй кинигэ эмиэ кэллэ. Петр Иванович Захаров бу кардиохирург биһиэхэ бастакы кинигэтэ олус түргэнник атыланан бүппүтэ. Сүрэх хирург хараҕынан диэн ааттаах этэ. Онно сүрэх доруобуйа туһунан эбит буоллаҕына, манна Петр Иванович бэйэтэ олоҕун туһунан суруйда. Хайдах кини хирург буолбутун уонна саҥа бу хирург идэтин талбыт дьоҥҥо-сэргэҕэ сүбэлэрин уонна ото хайдах уопсайынан сүрэх эмтээһинэ сайда турарын эмиэ кэпсиир. Олус халыҥ, халыҥ тастаах, үрдээх үчүгэй кинигэ таҕыста, хабыс саҥа атлаһаҥ диэн эмиэ ыҥырабын. Ону таһынан бу энциклопедия для детей диэн история Якутии диэн ааттаах кинигэбит хос таҕыста. Манна араас инфографика, историческай хаартыска, кылгас текстэрдээх уонна видеолардаах. Бу орто саастаах оҕолор, орто кылаас оҕолоругар уонна алын сүһүөх, орто сүһүөх уонна уһун улахан сүһүөх оҕолоругар аналлаах кинигэ буолар. Улахан да дьоҥҥо олус туһалаах диэхпин баҕарабын. Сөп. Ону таһынан оттон бу төрүччүбүт эмиэ хос тахсан кэллэ, бу арааһа алтыс дөһэттис тутахсыыта. Олус үчүгэй кинигэ, бэлэххэ даҕаны уонна уопсайынан киһи бэйэтэ да толороругар семейнай реликвия диэххэ сөп. Хаалларан оҕолорбутугар хааллардахпыт суруйан оҕолорбутугар хааллардахпытына олус сыаналаах буолуоҕа. Манна ийэм аҕам төрдө диэн баар уонна кэргэним төрдө ууһа диэн эмиэ баар. Икки өттүттэн суруйан хаалларыаххытын сөп. Маннык футлярдаах баар этэ, билигин бу футляра суох кэллэ. Уонна маны кытары бу тэҥҥэ Күөрэгэй төрүччү өбүгэ ситимэ күүһэ көмүскэлэ диэн кинигэни ылыахха сөп. Бу кинигэ традиционнай өттүнэн буолбакка, чараас эйгэ өттүнэн көрүллэн сурулунна. Ол курдук эзотерическай диэххэ сөп. 33 сурук баар манна. Бу суруктаргаттан бу Күөрэгэй бэйэтин санаатын таҥан киллэрэр олус эмиэ туһалаах кинигэ. Ол курдук онтон бэҕэһээ биһиги акциябыт түмүктэнэн кыайыылаахтар ааттара-суоллара билиннэ, аны биһи социальнай ситиммитигэр киирэҥҥит билсиҥ. Пылесоспут уонна улахан нобуорбут бэйэлэрин хаһаайыннарын буллулар. Наһаа үчүгэй. Сөп. Ону таһынан оттон инники бэйэҕит туох былааннааххыт өссө? Мантан хаас, мантан сайын. Мантан саас оттон муус устарга биһиги куруук оҕо кинигэтин нэдиэлэтэ диэн оҥорооччубут, декадата диэххэ сөп. Уон күнү быһа биһи оҕо кинигэлэригэр акция биллэрээччибит уонна тэрээһин оҥорооччубут оҕолорго аналлаах. Онтукайбыт эмиэ буолуоҕа. Онон бу конкурспутун салҕыахпыт уонна араас Книжный мир диэн биһиги Книжные миры диэн федеральнай программаҕа кыттан эрэбит бу муус устартан. Ол онно араас бу программа чэрчитинэн араас тэрээһиннэр буолуохтара. Ол курдук маастар-кылаастар, оҕолор кэлэннэр биһиэхэ проектарын көмүскүөхтэрэ, холобура форматтар форматтаах мероприятиялар эмиэ буолаары тураллар. Оннуттан биһи барытын социальнай ситимнэрбитигэр кэпсиэхпит, онно киирэн сурутан, көрөн кыттыҥ, кэлиҥ, ыалдьыттааҥ. Уонна бу конкурспутун ayar.ru сайтка киирэн сиһилии билсиэххитин сөп, ханна аймыыларгытын ыытаргытын. Сөп. Анисия Баасырда кэлэн биһиэхэ судьубутугар ыалдьыттаабыккар, саҥа таһаарыыларгытын, кинигэлэргитин кэпсээбиккэр махтанабыт. Уонна үлэҕит таһаарыылаах, өссө даҕаны киэҥ далааһыннаах буолун. Махтал булуохтун. Күндү ааҕын кинигэни сайдыылаах буолуҥ уонна эрэллээх буолуҥ. Өссө төгүл үүмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Күн бэҕэһээ Дьокуускай куораппытыгар Сахабыт сирин киинигэр наһаа үчүгэй тэрээһин бөҕөтө буолан ааста. Ытык сиргэ Сайсары эбэҕэ өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан табаны иитээччилэр, табаһыттар мустаннар бэйэлэрин култуураларын, төрүт үгэстэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Олор истэригэр күрэхтэһиилэр, куонкурустар, ырыа, тойук, үҥкүү-битии уонна дьаарбаҥка үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Онно биһиги биир идэлээхпит Дайа Барашкова эмиэ сырытта. Көрүөххэйиҥ. Хотун хоту хоньутугар хонон турдум бөлүүн, сылаас таба тириитигэр сууланаммын, таһырдьа хобо чоргуйар, оһоххо чэй оргуйар, күн ойон тахсан хайалары батыһар. Сэмэйдик умайыр, уот иннигэр. имэрийтэрэр, игин диэҕинник. Ээ, барахсан. Ааттаах игин дуу? Отон таба тустуһунан ааттаахтар. Бу барахсан диэн ааттаах. Барахсан диэн да? Ээ, ороһуну барахсан диэтке. Наа үчүгэйдикине. Миниллер таба диэн. Миниллер. Онтон бу атын табалар бу холобур хыарга диэн көлөлөрөҥүн диэн барта атын буолаллар. Условия барта баар дуо диэн ыйытар. Условияттан баар диэн этиэххэ государство өттүттэн бу үп-харчы иҥин өттүнэн поддержка баар. Но холобур кыаллыбат өрүттэр эмиэ бааллар. Аны миэстэтигэр бу погодные условиялартан иҥин тутуллан бартаттан бу күрүө-хаһаа тутуута, сылдьар маршруттаргын иҥин оҥоруута барыта ирдэнэр буоллаҕа дии. Онон кыаллар кыаллыбат вопрос элбэх. Ол вопростартан бу съезкэ үчүгүйдүк эттигитини? Этинии баар. Холобур буоллаҕынаттан табаһыттарга ылар эбит буоллахпытына табаһыттар бу таба иитиитинэн дьарыктанар дьоннорун проблемалара биир оҕус. Но холобур бу климатическай туохтара атын. Климаттарбыт атыннар. Хайа эрэ улуус тундраҕа сылдьар, хайа эрэ хайаҕа сылдьар, ханнык эрэ улуус тыаҕа сылдьар. Тундровай, таежнай, горно-таежнай эҥин диэннэр арахсаллар. Сахабыт сирин хоту сытар муннуктарыттан табаһыттар, чуум үлэһиттэрэ чахчы истиҥ эйгэни олохтоотулар. Оттон табалар барахсаттар сиринэн, көтөр аалынан, туймаата туонатын булбуттара хайҕабыллаах. Киһиэхэ үтүөтүк эрэ дьайар, эмтиир, тыыннаах дууһалар буолалларын эбээн Бытантай хоһуун уола, түөрт оҕо амарах аҕата Владимир Стручков бэлиэтээтэ. Кини анал байыаннай дьайыы кэннэ дойдутугар эргиллиитигэр уйулҕата чөлүгэр түһэригэр дойдута, табалара күүс-көмө буолбуттар эбит. Байыаннай дьайыыга килбэ үс саҕаланыытыгар барбытым, тоҕус ыйдан кэллим. Бакунскай направление этэ. Уонна реабилитация дойду бара бараммын, стадаҕа тахсаммын, онно астым диэххэ. Табал ыйдьан барбытым а так. Эми кэлэн бүддүүлэбэр киирдэҕим дии сразу. Таба кини хайдах кыылый уопсайынан майгыта иҥ хайдаҕай? Майгыта үчүгэй баалла. Бии тохпуппулла. Өбүгэлэрбитин халгыбыт диэбит курдукта. Муомулуһугар хүбэ биир хыл үлэлээбитим. Ол иһин бу маннык бырааһынньыкка сылдьарбын наһаа сөбүлүүбүн. Муомаларбыт эр киирэ сырыттыбыт, дьоннорбутун көрүстүбүт, астынныбыт. Ону билин ити кутталаһыыны көрө баран иһэбин. Уонна быста тугу көрдүбүт? Костюмы уонна концерт буола турар. Наһаа үчүгэй. Биһиэхэ онно үлэлээбит дьоннорго ахтылҕан курдук. Наһаа үчүгэй. Мин Парфенова Анастасия Николаевна диэммин, эмиэ Муомаҕа өр сыл үлэлээбитим. Онон эмиэ бу бырааһынньыктары көтүппэппин. Уонна ордук сөбүлээн маамыкта быраҕыытын, уучах сүрдүүтүн уонна бүгүн ити дефилени көрдүбүт. Наһаа үчүгэй оҥостон кэлбиттэр, наһаа быйыл тэрээһиннээх баайтык көрдүбүт. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр, бутта бу бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа ыраахтан чугастан ыалдьыттар бөҕөтө кэлэн тоҕуоруом уһуннулар. Онтон биһиги манна бу улуу Кутаһиртан кэлэ сылдьар араһаты устудьуоннары быһалаах көрүстүбүт. Онон дьэ кинилэр тэрэсэһэргиһиэх. Нихао. Баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эн устудьуоҥҥун дуо? Оннук, мин нуучча тылын үөрэтэбин. Маннык тэрээһиҥҥэ урут сылдьыбытыҥ дуо? Бастакыбын сырыттым. Хайдах эбитий? Наһаа интэриэһинэй, олус сөбүлээтим. Билигин аҕай табалары кытары хаартыскаҕа түстүбүт. Наверное, не видели, да, раньше оленей или видели? Да, да, не видели. Не видели? Ага. Как атмосфера вообще праздника? Человек очень много. Ага. Людей очень много, да? Да, да. Что больше всего понравилось? Олени. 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 Молодецтар. Бу хорох табалар намно сүүрдүлэр, ону көрдүбүт бэртиҥааһыннаах киирси буолла, ону көрө тураммын аһынным ээ бырахсатар дьэ аҕылаан, абытайдаахтык да сүүрэллэр эбит диэн уонна бэрт сэргэх дьаарбаҥка, атыы-тутуу уонна оттон кэнсиэр буола турар. Онон дьэ чахчы һааскы ылааҥы күн бу дьоллоох Дьокуускай олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар наһаа үчүгэй бу бэлэх буолла диэн биһиги эмиэ үөрэбит. Таптаатым бу олоххо мин баарбын ыллаатым айылҕадаҕы уолугар. Төрүт үгэстэригэр, олохторун укулаатыгар бэриниилээх буоланнар, табаһыттар Арктика, туундара уонна тайҕа тыйыс условиятыгар тыһыынчанан көстөөх сири-уоту көрө-истэ, иччилии сырыттахтара. Тыйыс условияҕа олорор дьон сыралаах үлэлэрэ үрдүктүк сыаналаннын, төрүт үгэс сүппэтин, симэлийбэтин диэн баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Быйыл Сахабыт сиригэр бэһис төгүлүн ыытыллар Сулустар ырыа күрэһэ эмиэ киэҥ далааһыннаахтык бара турар. Бүгүн биһиги ханаалбытыгар кэтэһиилээх финалы көрүөххүт, онтон ол иннинэ финалистары кытта Москва куораттан ыҥырыылаах ыалдьыт Дарья Белько көрүстэ. Бу кирилиэстии түһэр-тахсар дьүрүлгэн ыллыыр киһиэхэ улахан суолталаах. Хас биирдии артыыс сыанаҕа тахсаары туран куолаһын сылытара, бэлэмниирэ булгуччулаах. Гнесиннэр ааттарынан музыка Арассыыйатааҕы академиятын эстраднай-джазовай ырыа кафедратын старшай уһуйааччыта Дарья Белько быйыл «Сулустар» финалистарын кытта ыкса үлэлэстэ. Биир-биир ыҥыра-ыҥыра куоластарын иһиттэ, сөптөөх дьарыктары анаата. Кини бэлиэтииринэн, киһи куолаһын салайа үөрэнэригэр элбэх дьарык баара тоҕоостоох. Сорохторго тиэхиньикэни баһылааһын түргэнник кэлэр, сорохторго арыый кэтэһэ түһэн баран. Бүгүҥҥү дьарык онно олук уурар сыаллаах. Постановка голоса, развитие диапазона, владение голосом и так далее. На следующую встречу мы запланировали, что мы больше уже поговорим про творчество, музыкальные моменты обсудим, сценическое мастерство, потому что это тоже важно. Ну и вообще какие-то просто психологические моменты артистов. Поделимся опытом жизненным, личным и так далее. Вот. Поэтому, ну, конечно, основное, что интересует ребят, это техника. Кыттааччылар интириэһиргиир ыйытыылара үгүс буолан биэрдэ. Үксүтэ долгуйууну аһарыы уонна куоласка дьайбатын курдук оҥоруу тиэмэлэринэн. Ыҥырыылаах ыалдьыт тус уопутуттан үллэһиннэ уонна туһалаах сүбэлэрин тиэртэ. Сегодня я думаю, что мы провели очень плодотворную встречу, поговорили про методику, они задавали вопросы. Ну, в общем, я думаю, надеюсь, что им это было тоже очень полезно. И я вижу, что у них горящие глаза, что они очень творческие, что они с музыкальным образованием, ну, неважно, каким там, музыкальной школы или училище. Вот. Но в любом случае это люди с опытом, взрослые, поэтому всегда с ними очень интересно взаимодействовать. Поэтому я от таких встреч получаю колоссальное удовольствие всегда. Быйыл Дарья Белько Саха сиригэр иккис кэлиитэ буолар. Былырыыҥҥы курдук эмиэ түмүктүүр түһүмэх дьүүллүүр сүбэтигэр олороро былааннанар. Онтон финалы бэлиэр бу киэһэ биһиги ханаалбытыгар 9 чаастан көрөөрүҥ. Ыллам ырыаны ымыы гынан көтүтэр талба талааннаах ырыаһыттар алгыстаах түһүлгэлэрэ Сулустар 2025 быйылгы кыайыылааҕа ким буолара буолуой? Ону билэрбит бэрт кыра кэм хаалла. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн. Олоҥхо театра кулун тутар 29 күнүгэр 5 чаастан былыргы Греция Орфей уонна Эвридика өс номоҕор олоҕурбут сахалыы тыыннаах урааҥхайдыы тойуктаах сонун көрүүлээх испиктээк туруораары бэлэмнэнэр. Уонна Олоҥхо театрын иһинэн үлэлиир театральнай устуудьуйа оҕолоро Пермь куоракка үрдүк ситиһиилээх кэллилэр. Онон бу сарсыарда Олоҥхо театрын сонуннарын, ситиһиилэрин уонна былааннарын туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Олоҥхо театрын артыыһа, оҕо студиятын салайааччыта, туруорааччы режиссер Лена Аленова уонна Саяна Сивцева, Эрхан Степанов уонна Александра Сафронова кинилэр эдэркээн артыыстар буолаллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бүгүн эһиэхэ ураты сарсыарда буолла. Бу күҥҥүт саҥа күн биэртэн саҕаланна. Оннуттан эһигини бу Пермь куоракка баран үрдүк ситиһиилээх кэлбиккититтэн ититик синник эҕэрдэлиибит. Дьэ, бу туһунан бастаан кэпсэтиибитин мантан саҕалыахха. Бу күрэххэ «Моя игра» диэн күрэхтэ дии. Онно дьэ хайдах кыттан кэллигитий, хайдах талыллан ол туһунан. Бу Россия конкурсун Союз театральных деятелей Российской Федерации тэрийбит конкурса буолар «Моя игра» диэн эдэр көлүөнэ уонна оскуола театрдарын икки ардытынан буолар. Биһиги буллаҕына 261 бу театральный коллективтан бүтүн Россия үрдүтүнэн таныллан төрдөн биир финалист иһигэр киирэммит бу нууччалыы эттэххэ в тройку лучших театральных коллективов киирэммит бу биэс номинация кыайыылааҕа буолан кэллибит. Ханнык номинациялар? Лауреат второй степени диэн дипломҥа тигистибит. Он таһынан за лучшую мужскую роль бу биһиги талааннаах эдэркээн артыыспыт Эрхан Степанов кыайан кэллэ. За особую выразительность роли Александра Сафронова үчүгэй баайдык бэлиэтэннэ. За оригинальное музыкальное решение ыллыбыт. Уонна он таһынан өссө специальный диплом театрального критика диэн үчүгэй баайы дипломҥа тигистибит. Бу эһиги театральнай студияҕыт Олоҥхо театрын иһинэн үлэлээбитэ балай эмэ ыраатта. Дьэ, оҕолор эһиги хас сааскытыттан дьарыктанаатый? 11 сааспыттан. 11 сааскыттан бу театр эйгэтигэр киирэн аан бастаан туруоруон ханнык этэй? Ромео и Джульетта. Онно тугу оонньообуккунуй? Онно мен просто массовка этим, потому что уже кэлбитим, уонна уже турар дьаллар Ромео и Джульетта. Дьэ, оттон Пермь куоракка төннөр буоллахха, Эрхан холобура ситиһилэммит эбиккин дии. Дьэ, оруолуҥ туһунан кэпсээрэ, туох туһунан толорбуккунуй? Мин ити спектакльга кыра да гына оонньообутум. То ити оролго мин наһаа да долгуйбутум, инник үчүгэйдик оонньуохтаахпын, мин атын куоракка сылдьабын диэн бэйэбэр эппитим уонна туох баар туохпун бу ити Пермь сцена кытта сценаҕа мин вложил. Пермь куорат сцената улахан. Бэйэм сылдьан турабын ити эспаланада иннигэр турар дии. Дьэ уонна көрөөччүлэр хайдах ылыннылар холобура Александр Тухтианаатын? Көрөөччүлэр биһи сахалыы бэйэбит национальнай тылбытынан саҥарар буоламмыт наһаа соһуйбуттара, сөбүлээбиттэрэ. Уонна ыллыырбытын сөбүлээбиттэрэ, уонна ити хомуска оонньуурбутун сөбүлээбиттэрэ. Биһи живой музыкалаах барбыппытын. Уопсайынан бу билигин театральный кружокка, маннык студияларга дьарыктаныан баҕалаах оҕо олус диэн элбээтэ. Бу төрөппүттэр даҕаны сэҥээрэр буолуохтаахтар, оҕобутун биһиги театральный кружокка биэриэхпитин баҕарабыт, ханна хайдах билсэбитий диэн. Билиҥҥи туругунан эһиги студияҕытыгар төһө элбэх оҕо дьарыктанар? Биһи студиябытыгар номнуо оттон 4-5 оҕо дьарыктанар. Бу основной состав диэн биһи төһүрүн состав диэн булар булаа Бу оҕолору буллаҕына биһиги бэйэбит танан ылабыт. Уонна ону таһынан оттон кыра оҕолору бэлэмниибит. Кыраһаастарда. Хайда ханна билсэллэрий? Хайда булалларый? Олоҥхо театрын нөҥүө тахыахтарын хэп. Кастинг иин курдук ааһар булахтара дии. Уонна бу кулун тутар хүрбэ тахсыс күнүгэр дии. Наһаа үчүгэй туруоруу буолаар турар эбитти. Онно ыҥырыахха, уоннаттан ол туһунан кэпсиэххэ. Аха. Мин бэйэм бу соторутааҕыта режиссер идиэтин ылбытым. Ону буоллаҕына бу маҥнайгы театрга улахан үлэм буолар. Онон кулун тутар хүрбэ тохсус күнүгэр Орфей уонна Эвридика диэн грек омук номоҕунан туруоруллубут олоҥхо перформанс испиктээкилигэр эһигини күүтэбит күндү көрөөччүлэр. Үөрэ-көтө онно ыалдьыттааҥ күндү сахабыт дьоно махтал буолуохтун бүгүн хасыада кэлэн ыалдьытаабыккытыгар өссө даҕаны элбэх үтүмэн ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Күндү көрөөччүлэр бит манан биһиги таһаарыыбытын түмүктүүбүт күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Үөрэ-көтө сылдьыҥ.